Аламай маҥан күнүн үмүк күн үтүө булуктууну бастыбыллаах көөх экраннаҥа көрө сахабыт сирин олохтоохторо хас сарсыардан ахсын ыытыллар саҥа күн биэриини иилээн саҕалаан Дая Барашкова. Итиэннэ Микита Янитов. Үтүө мааны сарсыарданан күндү киэҥ нэлэмэн сахабыт сирин олохтоохторо эһиги саҥа күн биэриигэ холбоннугут. Оттон үүммүт күнү биһигиниин тэҥҥэ Көрсүн диэн ыҥырабыт, кэлбит күн кэрэнэри кэпсээтин, саҥа күн сырдыгынан, сылааһынан эрэ сыдьаайыахтын. Бүгүн халандаары эрийэ баттаабыппыт номнуо балаҕан ыйын 27 күнэ, нэдиэлэбит күнэ. Нэдиэлэбит күнэ чөл күн бээтинсэ. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн балаҕан ыйын 27 күнүгэр биһиги Сахабыт Республикатын судаарыстыбаннаһын күнэ буолар. Онон бу ытык бэлиэ мааны күнүнэн бука барыгытын туох баар Сахабыт сирин олохтоохторун бука барыгытын ититик истинник эҕэрдэлиибит. Саха Республикатын суверенитетин декларацията ылыныллыбыт күнэ, декларация сүрүн ис хоһооно республика иһигэр кини бэйэтин сокуоннара баһыйалларын бигэргэтии буолар. Ол саҕана олох-дьаһах улаханнык айгыраабыт ыарахан кэмигэр экэниэмикэни быыһыыр, дьон олоҕун бүтэһиктээхтик алдьанарыттан көмүскэнэр туһугар ылыныллыбыт дьаһал диэххэ сөп. Ол эрэн декларация суолтата киэҥ уонна дириҥ экэниэмикэ айгырааһыныттан быыһанар эрэ суолтатынан муҥурдаммат. Онон хайатар даҕаны бу күн биһиги улуубайдарбытын, автономияны төрүттээбит улуу убайдарбытын Михаил Ефимович Николаевы ахтан-санаан ааһыах уонна кинилэр сүҥкэн дьыларыгар махтаныах тустаахпыт. Онон өссө төгүл хас биирдии көрөөччүбүтүгэр бу саха киһитигэр ытык суолталаах бэлиэ күммүтүнэн өссө төгүл итии истиҥ эҕэрдэбитин ыытан тураммыт биэриибитин саҕалаатахпыт буолуохтун. Оттон бүгүҥҥү биэриибит тиһигиттэн кылгастык билиһиннэрэр эрэ буоллахха, биллэрин да курдук интэриэһинэй ыалдьыттар уонна сэргэх сюжеттар баар буолуохтара. Биһиги эпиирбит номер уларыйбат 894 219 22 62 нүөмэргэ эһиги сарсыардааҥҥы сонуннаргытын, истиҥ эҕэрдэлэргитин ыытыаххытын сөп. Онон бу күҥҥэ, бу билигин саамай дьэ күһүҥҥэ күһүҥҥү сылаас күннэ тураллар диэххэ сөп Күн бэҕэһээ дьахтар сайыны диэн ааттаммыт үрдээх үчүгэй сайыҥҥылыы наһаа сылаас киэһэ күн турбута. Бэл диэтэр бile халын таннан бараммын тиргээтим эмгиитэ. Оннук бэҕэһээ хайдах эрэ сайыммыт төптөрү кэллэ да диэбит курдук. Оннук үчүгэйдик. Арай маннык наар эбит олор төһөлөөх үчүгэй буолуох эбит Гынан баран хайатар даҕаны кырыы кыһыммыт, кыыданнаах кыһыммыт кэлиэхтээх, уонна Сахабыт сирэ онон ураты буоллаҕа дии. Оннук ээ. Оттон күндү көрөөччүлэр, үүммүт күҥҥэ Сахабыт сиригэр күммүт дьылбыт туруга хайдах буолуоҕай бу туһунан салгыы истиэҕин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн асыа алта чааска киин улуустарга 3 градус сылаас, күнүһүн 6 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Илин эҥэргэ 3, күнүһүн 15 градуска тиийэ сылыйыаҕа, соҕуруу улуустарга аса алта чааска 8, күнүһүн 3 градус буолуоҕа. Бүлүүм наһынан сарсыарда алтаҕа 2 градус тымныы, күнүс күнүһүн 8 градуска тиийэ сылыйыаҕа, өрүн ылын тардыытынан 2, күнүһүн 5 градус буолуоҕа. Арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 1 градус тымныы, күнүһүн 6 градуска тиийэ сылыйыаҕа, Халыман Дигир улуустарыгар 1 градус тымныы, күнүһүн 7 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Дьааҥыга сарсыарда алтаҕа 1 градус сылаас, күнүһүн 5 градуска тиийэ сылыйыаҕа, хотугулуу арҕаа улуустарга 1 градус сылаас, күнүһүн 2 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Онтон Туймаадаҕа дьоллоох Жусу куораппытыгар сырдалта чааска 4 градус сылаас, салгын баттаһана 701 миллиметргэ тэнниспит, күн устата куораппытыгар соҕуруулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 2-5 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 9 8 градуска тиийэ сылыйыаҕа диэн күнү ыла кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэрэр, эрэннэрэр. Күндү көрөөччүлэр дьэ, бу күһүҥҥү сылаас күннэри баттаһа, таһырдьа тахсан хаамын, сиимин, эккитин, сииҥҥитин чэбдигирдин диэн ыҥырдахпыт буолуохтун. Оттон уонна үүммүт күммүт үтүө сонунан үгүс буоллун диэн туран салгыы республика сүрүн сонуннарын болҕойуоҕуҥ. Үтүө сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Ил Дархан Айсен Николаев дойду Судаарыстыбаннай Сэбиэтин президиумун мунньаҕар хатыы эргиэн сайдыытын боппуруоһун ырытыыга кытынна. Дойду президенэ кэлэр 2025 сылга саҥардыллыбыт дойдулар икки ардыларынааҕы кооперация уонна экспорт национальнай бырайыагы саҕалыыр эттэ. Бырайыак күүскэ үлэлииригэр Арассыыйа компаниялара атын ырыынак табаардарыгар сыананы үрдэтэн тахсан эргинэллэрин өйүөххэ наада диэн иһитиннэрдэ. Ил Дархан Айсен Николаев бу быһаарыылары кытта сөпсөһөрүн, маны таһынан этии Саха Республикатыгар атын регионнарга креативнай продукция сайдыытыгар тоҕоостооҕун бэлиэтээтэ. Именно у нас, в России. Третий годы объем несырьевого не приближается к 40%. Процент. на земле и через... Дьокуускайга урбаанньыттар форумнара саҕаланна. Пуорум кыттыылаахтарыгар бэйэ дьыаланы тэриниигэ тустаах сүбэ-ама биэриэхтэрэ, социальнай эргиэҥҥэ сессиялары ыытыахтара. Эргиэн хайысхатыгар опыттаах спикердэр үөрүйэхтэрин үллэстиэхтэрэ, бэйэ дьыалата сайдарыгар сөптөөх суолу ыйыахтара. Судаарыстыбаннай былаас бэрэстэбиитэллэрэ саҥа саҕалаан эрэр урбаанньыттар сыыһаны оҥорботторун туһугар тустаах сүбэлэри-амалары биэриэхтэрэ. Минньигэс бирээнньиктэр, бэчиэнньэлэр оҕуруот аһыттан, салааттар, амтаннаах чэй, фруктаттан, уулаах отонтон кэмпиэттэр, өссө утуйар таҥас, мал-сал. Маны барытын Ситим единство диэн тэрилтэҕэ дьарыктанар эдэр дьон бэйэлэрэ оҥорбуттар. Кинилэр аахсыйаны өйөөн дьаарбаҥкаҕа көхтөөхтүк кытыннылар, билигин Ситим единство тэрилтэҕэ биэс киһи дьарыктанар. Итинтэн сорохторо доруобуйаларынан хааччахтаахтар. Онон дьаарбаҥкаттан киирбит үбүнэн сайыннарар методическай пособиелары уонна программалары ылыахтара. Биһиэхэ уһэттэ оҕо центр занятости уонна акционерное золото Селигдара биһи тэрилтэбитин кытта сөбүлэҥинэн үлэҕэ киирэн хамнас ылаллар. Уонна бүгүн оҕолор оҥоһуктарын иккис төгүлүн атыыга таһаараллар. Бу иннинэ ВПРФ ыҥырыытынан Москва куоракка благотворительнай ярмаркаҕа кыттан кэлбиппит. Уонна биһиги тэрилтэбитигэр уопсайа биоһоноҕо биоһон киһи социальнай өҥөннөн туһанар. Сунтаардааҕы үөрэх түмэлэ мэлдьи истиҥ көрсүһүүлэри, тэрээһиннэри тэрийэр үтүө үгэстээх. Элгээйиттэн төрүттээх, онно өр сылларга олус таһаарыылаахтык үлэлээбит новатор, экспериментатор учуутал Нина Васильевна Лидашин төрөөбүтэ тоҕуһун сылын бэлиэтээтилэр. Урукку кэмҥэ Элгээйи оскуолатыгар алын сүһүөх оскуола алта кылаастаах үлэлии турбута. Бу эксперимент олоххо киирэригэр кини табыгастаах программаны оҥорон өҥөтө улахан. Ону тэҥэ ыытыллыбыт ноосфернай экологическай эксперимеҥҥэ биир төһүү учуутал быһыытынан кыттыбыта. Учуутал эн үрдүк ааккар сүгүрүйэн диэн өйдөбүнньүк көрсүһүүгэ кини үөрэнээччилэрэ, бииргэ үлэлээбит дьоно, доҕотторо ыалдьыттаатылар. Уһулуччулаах учуутал айымньылаах үлэтин туоһулуур олус баай быыстапка турда. Нина Васильевна бэйэтэ нуучча тылын учуутала өр сылларга Элгээйигэ нуучча тылын учууталынан үлэлээбитэ, үрдээх таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Кэнники сылларга буоллаҕына Элгээйигэ экспериментатор уонна новатор учуутал быһыытынан биллибитэ. Саха сирин педагогикатыгар бэйэтэ уолун ииһин хаалларбыт киһи буолар. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ Нина Васильевна ыччаттара бииргэ үөрэммит, бииргэ үлэлээбит коллегалара, аймах-билэ дьонноро кэлэн олороллор, онуттан кинини ахтан-санаан ааһар санаалаахпыт. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Бээрэ, быһыырга хайаан даҕаны үчүгэй буолуохтаах. Хайа Эчи кэрэтин, эчи наратын. Өйдөөтүм. Саха сирин бастыҥ көмүс оҥоһуктара Уру ювелирная компания. Саха сирэ информационнай сулууспа үлэһиттэригэр махтанабыт, онтон күндү көрөөччүлэр бүгүҥҥү күммүт хайдах буолуой диэн биһиги сулустарбыт тугу билгэлииллэрий, түстүүллэрий көрүөххэйиҥ гороскоп. Хой, эрдэ туруоруммут сыалгын ситиһэргэр көмө буолар сүрдээх үчүгэй түгэн тосхойуо. Күн иккис аҥарыгар дьыалабыай кэпсэтии таһаарыылаах буолууга, үлэ үгэнигэр сылдьаҥҥын ис туруккун кэтэнэн көр, доруобуйаҕын харыстаа. Оҕус, дьоҥҥо үтүө сыһыаныҥ эн көтөр кынатыҥ, сарсыардаттан тулалыыр дьоҥҥор үгүс үтүөнү, үтүмэн үөрүүнү бэлэхтээҥҥин дуоһуйуоҥ, итэҕэй, өскөтүн эн олоххор уустук кэм кэлэр түгэнигэр эйигин өйүүр дьон аттыгар баар буолуохтара. Игирэлэр, үп-харчы сыһыаннаһыыларыгар ордук үчүгэй күн, саҥа дьыала тэринэр, урбаан эйгэтин баһылыыр соруктаах буоллаххына бүгүн эн күнүҥ. Арай уордан бэйэмсэх буолууттан төлөрүйэриҥ ордук. Араак, үлэ күнэ таһаарыылаах буолуо, салалтаҥ эйигин үрдүк таһымнаах исписэлиис барыны бары сатыыр киһи быһыытынан сыаналыыр. Таһымҥын тута сырыттаххына, инникитин үгүһү ситиһэр кыахтааххын. Хахай, дьону кытта алтыһыыга сэрэхтээх буолуу ирдэнэр, бэйэ кистэлэҥин күдээринэ арыйыы, кэпсээһин соччото суох түмүккэ тиэрдиэн сөп. Кыыс, ханнык да түгэҥҥэ бэйэҕэр эрэллээх буол, өйдөспөт түгэн үөскээтэҕинэ саарбахтаабакка бэйэ санаатын этинэриҥ үчүгэй. Төбөҥ үрдүгэр дьону ытыннарыма, бэйэҥ чиэскин харыстаа. Ыйааһын. Күүскүн-уоххун туһата суохха барыыртан сылайбатыҥ дуо? Болҕомтоҕун биир дьыалаҕа уурдаххына эрдэ сэрэйэн да көрбөтөх ситиһиилэргэр кимэн киириэҕиҥ. Скорпион, эн этэр идиэйэлэриҥ сырдык инникилээхтэр, тулаҕар наадалаах дьону түмэн үлэлэстэххинэ санаабытыҥ барыта сатаныа, сүрүнэ сүрэҕэлдьээмэ. Охчут, Күнү эрдэттэн былаанныыр ордук, тугу гыныахтааххын билбэт, барар-кэлэр сиргин быһаарыммат буоллаххына, ытыскын соттон хаалар куттал баар. Чубуку, бу күнтэн үгүһү кэтэһимэ, барытын эппитин курдук буолбата чахчы, ону ылынар кэм кэллэ. Атын дьон этэр санаатын болҕомтолоохтук иһит, утарылаһыма. Күрүлгэн. Бүгүн доҕоттордуун көрсөргө бириэмэни дуоһуйа таарарга бэртээхэй күн. Үлэттэн сынньана таарыйа айылҕаҕа тахсан сылдьыҥ. Тыыны, быары кэҥэтэн кэпсэтиҥ, алтыһыҥ. Балыктар. Өрүү куһаҕаны саныы, ыраҥалыы сырыттаххына барыта сатаммат буолара чахчы. Санааҕын сайҕанан, үчүгэй эрэ санаан, бэйэҕэ итэҕэли күүһүрдэн сырыттахха дьоллоох түгэннэр үксүү туруохтара. Күн дьэ бэҕэһээ Саха сирин эдэр дзюдоистара дьиэлэригэр саргылара салаллан өттүк хараллан илии тутуурдаах кэллилэр. Ол курдук Локот-дзюдо оҕо лигата балаҕан 101-102 күннэригэр Благовещенск куоракка ыыппыт регионнар икки ардыларынааҕы күрэҕэр Приморскай, Хабаровскай, Забайкальскай крайтан, Ленинградскай, Амурскай, Магаданскай, Сахалинскай областартан, Бүрэтиэттэн уонна биллэн турар Саха сириттэн уопсайа 270 эдэр бөҕөстөр күөн көрсөн күрэс былдьаһан аастылар. Эдэр спортсменнар ситиһиилэриттэн үллэстэр буоллахха. Уразгильдеев Максим, Абдуллаева Мукаддахсон, Барахоев Магомед. Черина Лилия, кыһыл көмүс медаллаахтар, Степанова Полина, Бичевин Миша, үрүҥ көмүс уонна Хатамов Хатам Анисимов Саша, Хоровскай Андрей, Мирошников Богдан, Куклина Валерия, Васильева Катя бронза медаллаахтар. Ата кырдьык наһаа үчүгэй бу ситиһиилэринэн эҕэрдэлиим. Онтон биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиирбитин санатабыт күндү көрөөччүлэрбит 894 219 22 62 Бу оттон үөрэх үлэ нэдиэлэтин түмүктүүр нэдиэлэҕэ бээтинсэҕэ эһиги туох үтүө сонуннааххытын биһиэхэ суруйан ыыттаххытына үөрэ-көтө ааҕан иһитиннэриэхпит. Бу сарда биһигинниин бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит онтон бүгүҥҥү биэриигэ биһиэхэ Саха Республикатын Ил Түмэнин председателэ Алексей Ильич Еремеев ыалдьыттыаҕа. Ону тэҥэ биһиэхэ Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Семенович Николаев библиотека архыыбы Николаев киин салайааччыта Юрий Семенов кэлэн ыалдьыттыахтар. Онон күндү көрөөччүлэрбит биһигинниин бииргэ буолун, үүттээх чэйгитин оҥостун, кофеҕытын оҥостун уонна сандалаҕытыгар сэлэлии олороҥҥут саҥа күн биэриини астына дуоһуйа көрүҥ. Оннук бүтүө хасыаддарны бары бииргэ үөрэ-көтө көрсүөҕүн диэн ыҥырдахпыт болохтун. Аны көндүрәшілер билигин угуйук, тохтобул, билигин бирге болун. Итиэннэ биһиэхэ эҕэрдэлэр көрдөрөлөр ол курдук Алаһыай нэһилиэгиттэн төрүттээх орто халымал уһугар олорор балтыбытын, эдьиийбитин Александра Матвеевна Третьякованы биэһин сааскын туолар үбүлүөйгүнэн, туолбут үбүлүөйгүнэн титиги синник ис сүрэхпититтэн иэйэн-куойан туран эҕэрдэлиибит. Бу сиргэ баар кэрэни, дьолу тапталы, кытаанах доруобуйаны, күсү күскэ таптыыбыт, махтанабыт. Эҕэрдэнэ кытта бииргэ төрөөбүттэриҥ уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ диэбиттэр. Биһиэхэ ити курдук истиҥ илдьиттэргитин, сонуннаргытын, эҕэрдэлэргитин ыыталарыккытын сөп. Биһиги нөмербит үлэлиир. Наһаа үчүгэй биһиги оттон бу эҕэрдэҕэ сүрэхпититтэн ититик истинник эмиэ кыттыһабыт, эҕэрдэлиибит. Ото салгыы кэлбит күҥҥэ итиэнэ кэлэр күннэргэ хайдах күн-дьыл туруга буолуоҕай бу туһунан Тарас Лукич Тускул анаарыытын болҕойоҕуҥ. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр бастаан туран Айыы Тиехутун сылынан уонна алтынньы отой айыыйынан эҕэрдэ буоллун. Бу ыйга кыһын саҕаланар. Бу кэмҥэ улуу добдурҕа буолар. Сир-дойду барыта тоҥор, хаар чараас, сүөһү хотунугар киирэр. Сахалар оһохторун күүскэ оттор бастакы идэһэни өлөрөр кэмнэрэ. Сорох күөллэргэ муус киһини уйар буоллар эрэ бастакы муҥхалар саҕаланаллар. Тыа кыылларыгар сонор бында буолар. Алтынньы 14 күнүттэн Бокуруоп таҥараттан сааскы Ньукуолуҥҥа дылы ыам ыйын 20 күнүгэр дылы 220 хонук баар. Дьону туоруур уустук боппуруос турар. Биһиги өбүгэлэрбит ону ааҕан-суоттаан, олох мындырдарын тобулан этэҥҥэ туорууллар этэ. Алтынньы 14 күнэ Бокуруоп таҥара. Кыһыҥҥы дьыл саҕаланыыта. Бу күнү өбүгэлэрбит дьыл кэлиитэ диэн билинэн туран, дьыл оҕуһа муустаах байҕалтан тахсыытын кытта ситимнииллэрэ. Бокуруоп күн өбүгэлэрбит үгэстэрин тутуһан, сахалыы арыылаах алаадьынан кыстыкка киириибитин бэлиэтиири умнуо суох тустаахпыт. Билигин балаҕан ыйы 28 күнүттэн алтынньы үс күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Ол курдук, илин эҥэр улуустарга субуота өрөбүл күн. Түүҥҥү өттүгэр 2 12 градус тымныы буолар, күнүһүн 7-5 градус сылаас буолар. Онтон среда чэппиэр күн кэлэр нэдиэлэҕэ түүнүн 5 градус тымныы, 0 градус буолар, күнүһүн 4-5 градус сылаас буолар. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга субуота өрөбүл күнүгэр түүҥҥү өттүгэр 0-1 градус тымныы буолар, күнүһүн 7-5 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр средаҕа чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 2 градус тымныы, 1 градус сылаас, күнүскү өттүгэр 5-6 градус сылаас буолар. Бүлүү эҥэр улуустарга, Бүлүү эҥэр улуустарга манна арыый даҕаны сылаас, атын улуустардаҕар ол курдук субуота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус сылаас, күнүскү өттүгэр 6-7 градус сылаас буолар. Онтон кэлин нэдиэлэҕэ сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус сылаас буолар, күнүһүн 4-5 градус сылаас буолар. Аны соҕуруулар улуустарга эмиэ манна сылаас, ол курдук субуота өрөбүл күн манна түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус сылаас буолар, күнүһүн 7-6 градус сылаас, онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 3-4 градус сылаас, күнүһүн 6-3 градус сылаас буолар. Өймөкөөҥҥө Өймөкөөҥҥө субуота өрөбүл күн манна түүҥҥү өттүгэр 0 уонна 3 градус тымныы буолар, күнүһүн 5-4 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 7-8 градус тымныы, күнүһүн 0-1 градус сылаас буолар. Аны Дьааҥы улуустарга, Дьааҥы улуустарга субуота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 0-2 градус тымныы, күнүһүн 4-3 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн манна түүҥҥү өттүгэр 5-7 градус тымныы буолар, күнүһүн 0-1 градус тымныы буолар. Халыма Индигирген улуустарга. Халыма Индигирген улуустарга манна субуота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 8 градус сылаас уонна 1 градус тымныы, онтон күнүскү өттүгэр 7-6 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ уонна чэппиэр күн кэлэр нэдиэлэҕэ манна түүҥҥү өттүгэр 6-7 градус тымныы, күнүһүн 1-2 градус тымныы буолар. Арктика эҥэр улуустарга маны түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус тымныы, күнүһүн 2-1 градус сылаас буолар. Оттон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 4-5 градус тымныы, күнүһүн 4 уонна 3 градус эмиэ тымныы буолар. Аны күммүтүгэр дьэ бу нэдиэлэҕэ эмиэ куһаҕан күннэр тураллар. Ол курдук күҥҥэ оттон бу ыйга сүрдээх элбэх эстиилэр буоллар. Ити эстиилэр оттон киһиэхэ охсуулара сабыдыала сүрдээх улахан. Ол иһин давление тахсыыта, төбө ыарыыта, арааһынай киһиги өттүгэр охсуулара улахаттар. Онон буоллаҕына дьэ бу субуота, баскыһыанньа уонна понедельник күн 4, 3, 3 градус, 3 бааллаах охсуулар буолуохтара. Онтон дьэ бу вторниктан саҕалаан халлаан көннөрүөҕэ, манна иккилии бааллаах охсуулар эрэ буолаллар. Сандал санаалаах сахам дьоно. Түмсүүнү төрүттээччи, тэрээһини олохтооччу, далааннаах өйдөөх, дархан олохтоох, санныгар саргылаах, түөһүгэр төлкөлөөх, тоҕус холбооһуннаах, хорсун сүрэхтээх, хомпоруун хотойуу бэттэх көрөн мичик гын. Туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри туску. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ барыгытыгар үөрүү-көтүү аргыстаах, ситиһиилээх, наһаа үчүгэй күнү баҕарабыт. Оннуттан бу күһүҥҥү күн сылаастык танна сылдьын диэн этэбит. Оннуттан бэйэ-бэйэҕитигэр мичээрдэһиэх, истиҥ сыһыаммытын бэлэхтэһиэх, чугас дьоҥҥутугар таптыыргытын биллэриҥ диэн бу түһэ сырда биһиги этэбит. Оттон салгыы Дьокуускайга саҥа Ленские высоты олорор дьиэ комплексын тутуу саҕаламмыта. Ыраатта бу кыбаарталга 305 миэстэлээх икки оҕо уһуйаана уонна тыһыынчаттан тахса миэстэлээх икки баараҕай оскуола тутуллуохтара. Эбийиэк Өлүөнэ өрүһү өҥөйөн турар 34 гектар иэннээх сиргэ дьэндэйиэҕэ. Үтүө сарынан күндү көрөөччүлэрбит хас биирдии киһи оттон биллэн турар дьиэлэниэн баҕарар, оҕолорго буоллун, сиэннэргэ буоллун син биир наада. Маныхаттан бу балаҕан ыйын сүрбэ ахсыс, сүрбэ тохсус күннэригэр Кружала атыы эрээттэригэр хамсаабат баай-дуол дьаарбаҥката буолаары турар. Биһиги билигин Ленский высоты диэн дьон олорор саҥа тутула турар кыбаарталга кэлэн турабыт. Астык көстүү өрүс кытылыгар киһи төһөнү баҕар олоруох күлэйгэ хараһанаата кэлэр. Бу квартал туһунан итиэннэ буолаары турар дьаарбаҥка туһунан биһиги Речной порт Якутск специализированный застройщигы кытта кэпсэтиэхпит. Бу компания представителлэрэ онно баар буолуохтара. Уонна дьэ менеджер Антон Васильев биһиэхэ сиһилии кэпсиэҕэ. Бырайыга тунулан көрдөххө Антон Чесарынан бу астык Дьокуускайга өрүс кытылыгар турар ураты уонна киһи эрэ олоруон баҕарар дьиэлэрэ квартала тутулла турар эбит. Антон бастакынан туран этиэм этэ, куорат үгүс олохтоохторо биһиги объектын туһунан билэллэр. Тоҕо диэтэххэ, дьиэ кэнде ууттан, куораттан, речпорттан көстөр. Түмүгэ хубу көстүөх курдук. Билигин бастакы уочарат тутулла турар бастакы уонна тохсус корпус, ону тэҥэ кэлин тутуллар дьиэлэр площадкаларын бэлэмнээн эрэбит. Биһиги бырайыакпыт уратыта диэн үөскүүр кварталбыт кэлимник тутуллара. Бэйэтин инфраструктуратынан кэннэҕэски дьиэ кэргэттэр тупсаҕай олохторун ураты условиялара. Ол эбэтэр ити паркинг, оҕолор сылаас онньуур хосторо, маҕаһыыннар уонна корпус иһигэр интернет сакааһы биэрэр пууннар. Оттон самое главное, биир километр уһуннаах кытыл устунан күлэйдиир сир. Ол эбэтэр нууччалыы эттэххэ набережнай. Дьаарбаҥкаҕа эмиэ кыттаҕа туннунча анал чэпчэтиилэр тустарынан кэпсээн нотуох баар буоларый атылаһааччыларга? Ярмарка сылдьааччыларыгар эрэ ыал олоруон сөптөөх сорох квартираларыгар биир сыллаах быраһыана суох рассрочка биэрэбит. Ону тэҥэ Дьокуускайга квартираны атыылаһыан баҕалаахтарыгар Дальнай Востоктааҕы ипотека диэн тугун билэллэрэ туһалаах буолуо. Бу программанан квартираны атыылаһыан кыахтаах клиеннэр элбэхтэр эрээри, үксэ үчүгэйдик баарсыбаттар. Дьаарбаҥка биһиги 6 уонна 9 миллион солкуобайдаах ипотека туһунан сиһилии кэпсиэхпит. Ким ханнык условияҕа, ханнык бааннарга самай тоҕоостоох уонна ый ахсын ипотеканнан барыыстаах төлөбүрү ылыахтарын сөбүн. Бары интэриэһиргээбит көрөөччүлэри Кружало торговай эрээттэригэр Ленские высоты истиэндэтигэр кэтэһэбит. Күн оҕото биһиги салгыы Ленские высоты офиһыгар кэлэн олоробут. Манна старший менеджер Айсена Данилова кэпсиэҕэ. Бу дьон араас кирди холборо баһын биһиги истибиппит, чэпчэтиилээх ипотекалар холоро ханнары бүтэн эрэллэр, лимиттара туолан эрэр диэн. Ити өттүгэр хайдаҕай баҕалыста кэпсээ. Антон эппитин курдук, билигин самай туттуллар программа Дальневосточная ипотека буолар. ЖК Ленские высоты билигин барбаҥҥа аккредитациялаах. Онон льготная программанан саҥа туттуллар дьиэлэргэ квартираны атыылаһыахха син. Биһиги ипотекаҕа заявка хомуйабыт, уонна ипотечный программаны таларга көмөлөһөн биэрэбит, консультациялыыбыт, докумуону толорон ипотекаҕа положительный эппиэт ыларга көмөлөһөбүт. Семейный ипотекаҕа болҕомто ууруохпун баҕарабын. Бу сыл алтынньы ыйыттан бааннар семейный ипотеканы биэрин тохтуохтарын сөп. Ити буоллаҕына государство субсидиялыыр харчыта лимиттара бүтэн эрэриттэн сибээстээх. Сорох бааннар уже семейный ипотекаҕа заявка ылбаттар, лимиттар уже туолан турар. Сорохторго кыра хаалбыт. Онон оҕолоох ыаллар ыксыахтарын наада. Онтон IT эйгэтигэр үлэлиир дьоҥҥо бу манна эмиэ льготалар, холборо программалар үлэлииллэр, лимиттэр хайдаҕый билиҥ туругунан? IT ипотека көрө буоллахха лимиты уже 96% бериллэн турар ити Дом РФ данныйынан. Аҕыйах харчы хаалбыт диэххэ син ити программаҕа. Оннук же атын льготный программалар эрдэ бүтүөхтэрин сөп. Онон кэлэ сылдьыҥ ярмаркаҕа барыгытын ыҥырабыт, ипотека консультация бериэхпит. Махтал. Ато чахчы оннук киһи бу бырайыагын көрөн олус сөҕөр уонна чахчы дьоҥҥо нааллаах астык дьон олорор кыбаартала тутулла турар. Ону дьоллоох дьон сотору кэминэн манна олохсуйуохтара, онтон эһиги эмиэ дьиэ ылыаххытын, квартира ылыаххытын сананар, ханнык райоҥҥа ылабытый, хайдах дьиэлэр ылабытый, мэһэн абаратан олоххо эппиэттиир уонна астык киһи төһөнү баҕар киирэр, төһөнү баҕар үөрэ-көтө дьиэтигэр төннөр, квартираларын бу Ленские высоты тутар. Онон дьаарбаҥкаҕа эһиги Кружало атыы эрээттэригэр тиийэҥҥит ыйытылаһыҥ, чопчулаһыҥ, онто сиһилии информацияны барытын эһиэхэ анаан кэпсиэхтэрэ. Күндү көрөөччүлэрбит балаҕан ыйын сүүрбүт охсус күнүгэр өрөбүл күн 12-ни 15-тэн Георгий Белоусов харах далыгар далыгар биэриитигэр Алексей Гольдеровтыын кэпсэтиитин көтүтүмэҥ. Харах далыгар харах баайыыта буолбатах. Роман, интриги диэт Саха биллэр иллюзиониһа Алексей Гольдеров харах далыгар биэриигэ ыалдьыттыыр. Талааннаах артыыс тус олоҕун дьикти дьарыгын, олоххо санааларын туһунан туох да кистэлэҥэ суох сиһилии кэпсиэҕэ, сэһэргиэҕэ. Не, не важно, какой у тебя возраст. Бион хаскар буллаҕына. Бир айа туруоххун надо. Оччоҕуна качество надо. Атыннык бэйэ-бэйэҕин көрдөрүөххүн надо. Баҕардахпына амбициям диир. Анньаһыччар. Балаҕан ыйын 29 күнүгэр өрөбүлгэ күнүс 12 чаас 15 мүнүүтэттэн Саха телевидениетын каналыгар көрүҥ. Күнү көрөөччүлэр биһиэхэ бу наһаа үчүгэй эмиэ эҕэрдэ көтөн кэлли ол курдук ааҕан иһитинэрэбит. Саҥа күнүнэн бүгүн оҕолорум Светлана Эдуард ыал буолар туоһу сурук ылар күннэринэн эҕэрдэлиибит дииллэр. Иллээх дьоллоох олоҕу баҕарабыт, таптыыбыт, сыллыыбыт. Ийэм Прасковья, аҕан Павел бииргэ төрөөбүт эдьиийин уонна аймахтарын диэн баранар наһаа үчүгэйдик хаартыскалаан ыыппыттар. Чахчы даҕаны сүрдээх үчүгэй күн диэххэ наада. Балаҕан ыйын сүрбэһэттис күнэ биһиги республикабыт судаарыстыбаннаһын күнүгэр кинилэр ыал буолар туһа суруктарын ылбыт күннэр эбит. Күнүгүрээччилэр бит, онон биһигини бииргэ буолуҥ, билигин тохтобул, угуйук. Үтүө сырданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияға Лилия Уваровская үлэлиибин. Саха сиригэр сыллааҕы инфляция атырдьах ыйга 9,2 бырыһыан үрдээбит. Эрдэ бу көрдөрүү 8,9 бырыһыаҥҥа тэҥнэһэрэ. Тустаах уларыйыы оҥорон таһаарааччылар ороскуоттара үрдээбитинэн таҕыста, маны тэҥэ сыана ордук биир уонна икки хостоох дьиэ куортамыгар ыараабыт. Бу сыана үрдээһинэ дьиэ-уот коммунальнай өҥөлөр төлөбүрдэрэ ыараабытынан сибээстэнэр. Ол курдук сыл иһигэр Дьокуускайга биир хостоох квартира куортамын сыаната 72 бырыһыан улаатан ортотунан ыйга 5 тыһыынча солкуобайга тэҥнэһэр. Арендалыыр буоллахха биир хостоох дьиэ сыаналара 30, 35, төрдөн төрдөн 5 тыһыынча тиийэр эбит. Онтон икки хостоохтор уже биэһэн тыһыынча таһаланаллар. Биэһэн, алтон, даже оҕоһун 5 тыһыынчаҕа тиийэ сыаналар тураллар билигин. Вторичка дьиэ сыаната вообще түһэн турар, потому что по дальневосточной ипотеке дьон үксэлэр. Икки бырыһыаҥҥа буллаа дии, новостройка. Ол иһин ото как раз таки ол новостройканы кэтэһэ таарыйа дьон ханнар олоруон наада. Ол иһин спрос элбэх. Снимайдыан дьон баҕарар дьон элбэх, онтон сдавайдыан баҕарар дьон аҕыйах диэбит курдук ол иһин сыана адьахан үрдээбит. Ааспыт сылтан республикатааҕы инбэлиит оҕолору чөлүгэр түһэрэр киин анал бырайыак үлэлэтэн саҕалаата. Ол чэрчитинэн Горнай улууһугар ураты дьиэ кэргэҥҥэ аһаҕас кыахтар диэн социальнай көмүскэл уонна өйөбүл боппуруостарыгар аналлаах форум буолла. Проекка анал специалистэр көһө сылдьар десант тэринэн улуустарынан доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору иитиигэ, сайыннарыыга опыттарын үллэстэллэр. Төрөппүттэр кыттыылаах төгүрүк остуол уонна маастар-класстар тэрилиннилэр, ону таһынан биирдиилээн консультациялар, сүбэлэр олохтоннулар. Квалификациялаах көмөнү дьиэттэн тахсыбакка эрэ ылар кыах баар буолла. Бастакытын диагностика диэн барыахтаах. Биһиэхэ холобура центргэ кэлэр оҕолорго комплекснай диагностика диэн 5-6 специалист тэҥинэн олороннор көрөн кини реабилитацияны маршрута оҥоһуллар. Ол курдук бу манна ыалга эмиэ дьиэтигэр тиийэн олорон оҕону төрөппүттэрин кытта тэҥҥэ көрөн обсуждайдаан кини хайдах дальше поддержкалыахха, сайыннарыахха сөбүй диэн уонна бу билиҥҥи туруга хайдаҕый диэн ол онтон дальше были былаан оҥоһуллар буоллаҕа дии. Ити былаан быһыытынан дьэ бу төрөппүттэр дьиэлэригэр оҕолорун кытта дьарыктаналларыгар сүрдээх улахан күүс-көмө буолар. Бүгүн балаҕан ыйын хүрбэһэттис күнүгэр Саха Республикатын судаарыстыннаһын күнүн бэлиэтиибит. Бүлүү улууһугар бу бэлиэ күнү ыччат бэстибээлинэн саҕалаатылар. Ол курдук бөдөҥ политическай уонна общественный деятель Степан Аржаков төрөөбүтэ 125 сылыгар анаан улуус эдэр ыччата икки күн устата форумҥа кыттыаҕа. Барыта 15 хамаанда сүүстэн тахса кыттааччы бырайыактарын көмүскүөхтэрэ, дьалабыай оонньууга тургутууну ааһыахтара. Ону сэргэ оскуолаларынан кылаас чаастарын ыытыахтара. Онтон кыайыылаах хамаанда харчыннан наҕараадаланыаҕа итиэннэ биэс чаҕылхай ыччат талыллан сэтинньига дойду киинигэр Москва куоракка улуус делегациятыгар киирэн Аржаков үбүлүөйдээх тэрээһиннэригэр кыттыаҕа. Эдэр ыччат күлэн-үөрэн, бэйэ-бэйэлэрин кытта билсэн, кэпсэтэн, олус үчүгэйдик бириэмэни атаарыахтара. Бу фестивальбыт сүрүннүүр тэрээһинэ деловой оонньуу Бүлүү кэскилэ эдэр ыччакка диэн буолар. Хамаандаларбыт проект оҥоруохтара социально значимай эдэр ыччакка аналлаах проект оҥорон таһаарыахтара. Ону таһынан араас хабааннаах элбэх тэрээһиннэр буолаллар уонна Хассын Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дарханын уонна правительствотын салайааччытын Георгий Николаевич Михайловы кытта эдэ Бүлүү эдэр ыччата көрсүөхтэрэ, кэпсэтиэхтэрэ, санааларын үллэстиэхтэрэ. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн, көрсөххө диэри. Саха сирин информационнай сулууспа үлэһиттэригэр махтанабыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиги студиябытыгар ытык мааны ыалдьыттаах олоробут. Ол курдук Саха Республикатын судаарыстыбаннаһын күнэ диэн темаҕа биһиэхэ кэпсии-ипсии кэллэ. Саха Республикатын Ил Түмэнин председателэ Алексей Ильич Еремеев үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Алексей Ильич, оттон хас биирдии саха киһитигэр бу судаарыстыбаннай күнэ ытык бэлиэ күн буоллаҕа дии. Оннук. Тон бастатан туран мин күндү көрөөччүлэри барыларын итиитик истинник судаарыстыбаннай мунньах аатыттан, Ил Түмэн аатыттан Бэйэм ааппыттан биһиги үөрүүлээх күммүтүнэн туох баар Саха сирин олохтоохторун эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Баҕарым ити кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну уонна бу күнү сүрдээх үчүгэй таһымнаахтык, үөрэн-көтөн атаарыахайын диэн ыҥырабын. Сөп. Алексей Ильич, бу суверенитет туһунан декларация 90 сыллаахха Сэбиэскэй Союз саҕана ылыныллыбыта. Бу иннинэ 5 ыйын 12 күнүгэр СФСР суверенитетын туһунан декларация ылыммыттара. Республикабыт үрдүкү сэбиэтэ ылыммыт бу докумуона оччотооҕу кэмҥэ туох суолталаах этэй? Ол хаҕанаатын быһыы-майгы дойду үрдүнэн сүрдээх кытаанах уонна уустук этэ. Союз улахан экономическай кризискэ киирэн, бу биһиги союзнай республикаларбыт сорох өттүлэрэ союз састаабыттан тахсан барабыт диэн союз конституциятыгар баар статьяҕа туһананнар оннук биһиги тахсан барабыт уонна туспа тутула суох государство буолабыт диэн биллэрбиттэрэ. Бастакыннан ити Прибалтика республикалара, онтон Грузия республиката биллэрбитэ. Итинник быһыыга-майгыга ол хаана Союз президенэ Михаил Сергеевич Горбачев хаҥа союзнай договору баттаһыахтаахпыт диэн уонна бу союһу холбуохтаахпыт, ыһыахтаахпыт диэн дьаһаллары оҥоро сатаабыта. Онно бастакытынан биир бастакытынан референдум буолбута, иккиһинэн буоллаҕына бу союзнай договор проега оҥоһуллубута. Ол быһыыга-майгыга биһиги республикабыт халалтата бу автономнай республикалар статустарын көтөҕөммүт биһиги бу союзнай договорга тэҥҥэ баттаһыахтаахпыт диэн политикаҕа олороҕуннар үгүс өттүлэрэ бу автономнай республикалар эмиэ бэйэлэрин суверенитеттарын биллэрбиттэрэ. Онно биһиги өйдүүрбүт курдук Саха Республиката балаҕан ыйын 27 күнүгэр биһи Верховнай Сэбиэппит билигин легендарнай диэн нууччалыта ааттыыллар 12 сыҥырыылаах мунньаҕа 1990 сыллаахха суверенитет туһунан декларациятын биллэрбитэ. Ол суверенитекка буолла билигин дьон алхаһыыр суверенитет диэн буоллаҕына тутула суох диэн хахалыыта бирибиэттэдэххэ нууччалыыта независимость диэн только олох аана буоллаҕына биһиги правовой өттүн юридическай өттүнэн хаҥа правовой государственный правовой государство тутар дьон буолар быһыытынан ити суверенитеппит биһиги суверенитет биллэрэбит Россия составын иһигэр диэн буолар буолла. Онон биһиги Россия составын иһигэр хара манныгыттан манна баарбыт, тахсан барбаппыт, бэйэбит Россиябытын кытта олоробут. Ол гынан баран государственный суверенитеттаахпыт диэн декларация ылыммыттара. Үчүгэй. Онтон Алексей Ильич, эн Ил Түмэн председателин быһыытынан бу билиҥҥи кэмҥэ Сахабыт сирин инники сайдыытын хайдах көрөҕүн? Оттон биһиги Сахабыт сирин инники сайдыыта диэн бастатан туран буоллаҕына биһиги экономикабытын хайыннарыахтаах буоллахпыт. Экономикабытын хайыннардахпытына, үлэ-хамнас элбэх буоллаҕына, дохуот кирэһинэ бюджекка элбэх буолар. Саат ол бюджекка элбэх киирдэхпитинэ биһиги бу социальнай халаабытын хайыннарар кыахтаах буолабыт. Онно буоллаҕына биһиги бу доруобуйа харыстабыла, үөрэҕирии буоллун, культура буоллун, спорт буоллун, итиннэ буолан бастан туран биһи хамнас төлүү олоробут дьоммут. Эрэргэ дьиэбитин уоппутун көрө олоробут. Онтуппутун буолла хамнас улаатыннарарыгар, туох дьиэлэрбит уоттарбыт эбии тутуллалларыгар, биһиги хайдан иһэрбитигэр онно төрүт буолар экономикабыт. Ону бу хорох биһиги биир дойдулаахтарбыт хитэрэй дөбөттөр бу арааһына иһиттэн дьон хэргэ кэлэн биһи иһиттэн хостунар байбытын хостууллар, айылҕабытын аллаталлар гынан баран биһи онтон дохуоттан олорорбутун өйдүөхтээхпит. Иккиһинэн буоллаҕына бу дьоммут хэргэбит бэйэтэ үлэһит буолуохтаах диэн. Хаһан баҕар киһини хайыннарар үлэ. Онон буоллаҕына бу ыччаттарга тоһоҕолоон этиэм этэ киһи бэйэтин дьылҕатын оҥостор буоллаҕына, үчүгэй дьылҕалаах буолар буоллаҕына, киһи нууччалыыта эттэххэ тобу успех диэн буолар буолабыт да, ситиһии диэн сахалыыта баар буолар буоллаҕына, биһиги үлэннэн эрэ биһиги ситиһэбит диэн. Онон инньэ гынан биһиги үчүгэй үөрэхтээх буолуохтаахпыт, үлэһит дьону иитэн таһаарыахтаахпыт. Оччону хас биирдии киһи дьоллоох буоллаҕына, биһиги республикабыт дьоно-сэргэтэ туспа дьоллоох буолар диэн онну этэбин. Үсүһүнэн буолаттан бу республика салалтата бу бэйэбит Саха республиката буоларын быһыытынан хаһан даҕаны умнуохтаахпыт. Онно Иннэ олоҕуран холобур тылбытын, өспүтүн, биһиги культурабытын, традициябытын илдьэһилдьиэхтаахпыт. Онно анал государственный политика баар, онтуппутун хитимнээммит, өссө хайыннараммыт, бэйэбит хака дьоно буоларбыт быһыытынан, түөлбэлээн олорор дьон буоларбыт быһыытынан онтуппутун өссө өрө тутан иһиэхтээхпит. Ол иһин ити биһиги суверенитеппытын биллэрбиттэрэ, убайдарбыт. Ол иһин буоллаҕына бу биһиги хака дьоно-сэргэтэ өссө хайыныннар, культурата хайыннын, тыла-өһө хайыннын, ыччаттара хайдан истиннэр диэн ити төрүт докумуон буолбута. Онтукпутун биһиги хитимнээн иһиэхтээхпит. Бу сүҥкэн күҥҥэ, сүҥкэн кылааттаах биһиги аан дархаммытын Михаил Ефимовичтан санаан аахтаах буоллахпыт дьэ. Оннук. Ону ол туһунан кылгастык этэҕин. Михаил Ефимович Николаевтан хаама уустук кэмҥэ үрдээх уустук кэмҥэ биһиэхэ республикабыт президенинэн талыллыбыта. Кини бастаан Верховный Совет председателэ, оттон республика президенинэн дьон-сэргэ бүтүнүүтэ талбыт киһитэ буолар. Икки төгүллээн. Кинини биһиги наһаа ытыктыыбыт, бочуоттуубут, убаастыыбыт, өйдүүбүт, ханыыбыт бары саха киһитэ. Бүгүн буоллаҕына кини дойдутугар Өктөмҥө памятник аһыллыаҕа. Кини дойдутугар Өктөмҥө Николаев центрга торжественный мунньахпыт онно ыытыллыаҕа. Биһи Михаил Ефимович Николаевтын кытта бастакы президеммытын кытта республика хаҥа судаарыстыбаннаһын форматын кинини кытта биһиги ааттыыбыт диэн дьоҥҥо сэргээ биллэриэххэ наада. Холобур, 1922 сыллаахха бастаан республика автономнай буоларыгар уонна республика статуһун ыларыгар онно хүҥкэн кылааттаах дьоннорбутунан кими ааттыбытый бастан туран Максим Кириллович Амуовы, Платон Алексеевич Ойунскайы, Исидор Никифорович Бараховы кинилэр кытта бииргэ үлэлээбит дьонун сэргэтин Онно биһиги автономнай республика статуһун илдьэ кэлбиппит. Онтон тоҕуон сыллаахха буоллаҕына бу республикабыт хаҥа формалаах автономияттан уурайаммыт Саха Республиката диэн, ол хаҕана Якутская Саха СССР диэн буолбута, онтон Саха Республиката диэн буолбута конституцияланаммыт. Онно буоллаҕына биһиги Хүҥкэн киһибитин кытта Михаил Ефимович Николаев кытта ааттыбыт. Кини ыыппыт политиката, кини халалтаттан ылыныллыбыт докумуоннар, кини халалтаттан ылыныллыбыт конституция, ол онно олоҕураммыт биһибирин баччааҥҥы үлэлии-хамсыы олоробут. Хачык Алексей Ильич бу тиһа сырда кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Онно ти чө баар ятан аһардынди экономикабыт хайдахтаах диэн онуттан тыа сирэ, хахабыт сирэ бу экономикатыгар эми орду болхомтуур улахтаах болу диэн биһи күндү көрөөччүлэрбитигэр бу сахабыт сирин бүттүн олохтоохторугар эҕэрдэҕин этиэн буолаарай? Мин хаха сирин олохтоохторун барыларын Бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүтүнэн судаарыстыбаннас күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Биһиги бары дьоллоох дьоннорбут, улахан да улахан сирдээхпит, уоттаахпыт, таптыыр дойдулаахпыт, бэйэбит тыллаахпыт, өстөөхпүт, культуралаахпыт. Онтукпутунан бары киэҥ туттабыт. Уонна оттон бу судаарыстыбаннас күнүгэр биһиги өйдөөн санаан ааһыахтаахпыт биһиги дьолбутун түстээбит дьоннору, ону бастатан туран Михаил Ефимович Николаевы, Кинини кытта бииргэ үлэлээбит Климент Егорович Иванову биһиги кэккэбитигэр баар. Уонна да атын биһиги убайдарбытын. Онон быллаанаттан бу күҥҥэ биһиги өссө үчүгэйдик бу Саха республикалаах, Саха норуота бэйэтэ республикалаах, бэйэтэ бу улахан-улахан сирдээх, уоттаах, биһиги үчүгэй куораттардаахпыт, бөһүөлэктэрдээхпит диэн онтукпутун умнубаккабыт, өссө даҕаны бары бииргэ тутуһаммыт, бииргэ биир санаалаах буоламмыт дойдубут туһугар үөрэниэхэйин, үлэлиэхэйин уонна хайыннарыахайын диэн ыҥырабын. Слишком махтанабыт. Өссө даҕаны айар, тутар, оҥорор үлэҕит алгыстаах буолун, таһааралаах буолун диэххэ. Махтал, махтал, махтал. Сөп, оттон күндү көрөөччүлэрбит Мирнэй куоратын Теремок оҕо уһуйааныгар саҥа үөрэх дьылыгар үгэс үлэ саҕаламмыт. Бу уһуйаанылар уратыта оҕону үс араас омук тылынан угуйаллар, үөрэтэллэр. Манна оҕолору уонна төрөппүттэри кытары ыкса үлэни киэҥ билиилээх иитээччилэр ыыталлар. Олортон биирдэстэрэ Лилия Тимофеева, кини билигин музык уһуйаан музыкальнай салайааччыта. Сиһилии биир идэлээхпит Анна Васильева материалыгар көрүөххэйин, истиэххэйин. Алмаастаах кыраай Теремок оҕо уһуйааныгар оҕолору сахалыы саҥарарга иитэллэр. Ону ааһан иитиллээччилэр саха музыкальнай инструменнарыгар кытта оонньуурга үөрэнэллэр. Кырачаан дьон эргиччи сайдалларыгар кинилэри иитээччи Лилия Тимофеева дьарыктыыр. Кыра оҕону олох бэйэҥ үөрэтэн таһаарарыҥ, кыра оҕону кытта бэйэҥ Сылдьан били били онньуу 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 үөрэтэр буоллаҕын дии. Ону оҕо били бэйэтигэр ылыннаҕына, түргэн баайтык ылыннаҕына, ону атын, например, туоҕатай атын национальностаах оҕолор, например, культураны гин ылаллара маннык туохха халайааччыга наһаа үөрүүлээх курдук буолар. Уонна били продукт, результат таҕыстаҕына, ото наһаа астынабын онтон. Лилия хас биирдии оҕо сайдарыгар, талаанын арыйарыгар, кыаҕын туһанарыгар туох баар күүһүн-уоҕун, сыратын ууран туран үлэлиир. Бу да иһин кини оҕо уһуйаанын иитиллээччилэрин икки ардыгар ыытыллар күрэскэ кыайыылаах аатын сүкпүтэ. 2019 сыллаахха буоллар республиканскай конкурска абсолютный победитель буолбутум. Онно буоллар уонна Москваҕа баран кыттан кэлбитим всероссийскай конкурска. Оттон дипломант буолбуппут. Уонна ол кэнниттэн оттон 2019-тан бу усиленно оҕолоргуттан инструменынан дьарыктанабыт. Оттон оҕо арааһынай буолар, һэ? Ону буоллар бу мин үлэлиэхпиттэн манныгы биири өйдөөтүм. Салайааччы, например, родители кытта уопсай тыл булан иккиэн үлэлээтэхтэринэ, оҕо результата олох маннык улаханнык аһыллар диэххэ доо. Ол оннук родителлэртэн ынырык тутулуктаах. Родителлэр били маннык поддержкалыыр оҕолорум буоллахтарына да, например, үөрэнэн бардахпытына биһи наһаа онно манна били конкурстарынан игин сылдьабыт сөп. Онно наһаа үчүгэйдик били поддержкалыыр эмиэ төрөппүттэр бааллар. Оҕолорум бэйэлэрэ аҕала кэлэллэр игин диэбит курдук оннук наһаа үчүгэй оннук төрөппүттэрэ кытта үлэлиир хаамый үчүгэй туохтаах дии саныыбын. Лилия Тимофеева иитиллээччилэрэ номнуо сахалыы музыкальнай инструменнарынан ох курдук тутталлар. Өбүгэ тыыныгар умсугуйан туран уһуйуллаллар. Уһуйаан иитээччитэ билигин даҕаны былаана киэҥ, ол курдук араас программаларга киирсэн, бу дьарыгын өссө да кэҥэтэр былааннаах. Күндү көрөөччүлэр бит саҥа күн биэриини көрөҕүт, онтон устудьуйабытыгар биһиэхэ ыалдьыттарбыт тохтоло суох кэлэ тураллар. Ол курдук Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев библиотека архыыбын Николаев киин салайааччыта Юрий Иванович Семенов ыалдьыттары түһэ саданан. Түһэ саданан. Юрий Иванович түһэ саданан. Бастатан туран бу суолталаах күнүн эҕэрдэлиибит. Онуттан бэйэн эмиэ эҕэрдээн истиэххэ күндү көрөөччүлэргэ бастаан. Оннук мин буллаана биһиги дойдубут сахам дьонун Ититик истинник биһиги өргөйөр күммүтүнэн Сахабыт сирин государственнай күнүнэн ититик истинник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Бу биир историята биир хаамай чулуу күн буолар диэн этиэххэ наада. Бу биһиги норуоппут, дьоммут, сэргэбит хас да үйэлэрин тухары бэйэлэрэ хитиспит ситиһиилэрэ бу биһиги аан дархаммыт Михаил Ефимович уонна кинини кытта бииргэ үлэлээбит дьоннор, сэргэлэр Верховный Совет 12 ыҥырыылаах депутаттара суверенитет ыланнар биһиги республикабыт государственнай буолан бээтин баайын дуолун уонна хайдар суолун бэйэтэ ситиһэр буолбут күнэ. Онон итиитик истинник биһиги бу күннэн дьоммун-сэргэбин эҕэрдэлиибин. Хачыгай, Юрий Иванович, Николаев киин салайааччыта буолан олороҥҥун айымньылаахтык үлэлии сылдьаргын билэбит уонна бу Михаил Ефимович Николаев үтүө аатын үйэтитэргэ анаан үрдээх киэҥ хабааннаах үлэни ыытаҕытчы. Бу бэлиэ суолталаах күҥҥэ бүгүҥҥү күҥҥэ тэрээһиҥҥит хайдаҕа уонна үлэҕит-хамнаскыт туһунан кэпсээрэ. Махталбанан буллаана бастаан туран туран этиэххэ наада бу биһиги Михаил Ефимовичпыт үтүө аата үйэтиллэригэр биһиги аан дархаммыт Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев улахан үлэни ыытар онно биһиги өттө күүс-көмө буолабыт уонна өттө кини былырыын бэйэтэ эппитин курдук быйыл кини төрөөбүт Михаил Ефимович төрөөбүт дойдутугар Өктөм нэһилиэгэр бу хатырыкка буолар курдук Һыл аайы биһиги муус устуһуйбэт ис күммүтүгэр бүгүҥҥү күҥҥэ һыл аайы биһиги мустаммыт республикабыт общественноһа, правительствота Ил Түмэнэ мунньан улахан мунньах ыытыаҕа уонна бу мунньахпыт һыл аайы буолуо диэн бэйэтэ укааһынан бигэргэппитэ. Онон бүгүн икки чааска биһиги бары мустаммыт прямой эфиринэн тахсан биһиги республикабыт председателин правительствота, Ил Түмэнин председателэ, онтон да атын бииргэ үлэлээбит Михаил Ефимович соратниктара кэлэннэр улахан мунньах ыытыахпыт уонна Михаил Ефимович суолтатын, биһи республикабыт сайдыытын кэрдииһин кэпсиэхтэрэ диэн эрэнэ саныыбыт. Уоннуттан бу Алексей Ильич эппитин курдук, биһиэхэ 12 чааска Хаҥалас улууһун дьонун-сэргэтэ, кини аҕа баһылыга Олег Валерьевич Иринеев буолан, кини депутаттар буолан үп-харчы көрөннөр Центральнай Покровскай куорат площадыгар Михаил Ефимович памятнига арыллыаҕа. Ону эмиэ дьоҥҥо-сэргэ көрүҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Ото самое главное Михаил Ефимович аатыгар биир республикабыт баар буолла дии. Хаамай улахан Мин санаатахпына, үйэтитии диэн бу кини республиканы оҥорбут аҕа буолар. Бу билиҥҥи республика ол суверенитет ылыллан, Конституция 1992 сыллаахха ылыллан, республика хайдах сайдыахтааҕын өйө-санаата уонна саханы саха дэппит киһи биһиги аан дархаммыт үйэлэр тухары баар буолуоҕа диэн биһи эрэнэ саныыбыт, республика баар буоларын тухары. Ону Айсен Сергеевич бэйэтэ эмиэ бигэргэтэн, тоһоҕолоон, куруук этэрин биһиги наһаа сөбүлүү, ылына, дьон-сэргэ истэрин барытын билэбит. Сөп. Михаил Ефимович аатын үйэтитии үлэтэ отой бара турар. Бара турар. Онтон булан бэрт кылгастык Дьэ, онно улахан указ тахсыбыта. Михаил Ефимович төрөөбүт күнүгэр Айсен Сергеевич указ бастаабыта. Ол курдук бэҕэһээ биһиги Москва куораппытыгар дьон-сэргэ сынньаннын, эмтэннин диэн 90 сыллардаахха Михаил Ефимович санаторий ылбыта, туппута уонна Бэс Чагда диэн аатын. Дьэ, ол кини ол Бэс Чагда санаторийга Михаил Ефимович аатын бигэргэтиитэ бэҕэһээ үчүгэй баатык буолан ааста. Үчүгэй бааты табличка ыйаатылар. Бу улахан билигин да үлэлии турар үчүгэй республика имуществота Москва курдук куоракка итинник улахан санаторий ылар олус ыарахан, мээнэ субъектарга суох, тарбахха баттанар биир-икки субъекка бар. Биһиги дьоммут-сэргэбит ыарахан улахан технологическай операциялар кэнниттэн билигин бу СВО-ҕа сылдьыбыт бэтэрээннэр онно эмтэнэр центрдара буолан турар. Ону итини буоллаҕына Леон Антонович Бакерияны кытта улаханнык сүбэлэһэн, бу маннык центр баар буолуохтаах, ылла даҕаны киһи эпэрээссийэ кэнниттэн Москва куорат кэнниттэн дойдутугар баран хахсыллан буолбатын диэн реабилитация аастын диэн бити санаторийбыт билигин даҕаны үчүгэй баат үлэлии турар. Онтон бүгүн буоллаҕына Москва куоракка эмиэ Михаил Ефимович үлэлээбит кабинетыгар мемориальнай доска арыллан, онно улахан центр баар буолуохтаах, үлэлиир кабинет курдук баар буолуохтаах. Ону буоллаан эмиэ этиэххэ наада, маннык субъектарга минник суох центральный метро аттытыгар, олох Москва киин куоракка хаамый центрыгар биһи республикабыт бэйэтэ постпредствола бу эмиэ Михаил Ефимович өҥөтүнэн президент Россия президенин кытта кэпсэтэн арыйбыт дьиэтэ, онон буолла Айсен Сергеевич обязательно кини маннык кабинета мемориальнай музейдаах буолуохтаах диэн эппитэ. Онно оттон биллэн турар биһи республикабытыгар площадь баар буолуохтаах. Ити буоллаҕына проспект Михаила Ефимовича Николаева диэн дьэ биһиги улахан тутулла турар арктическай центр утары көрөн туруоҕа. Онон ити өттө бэйэҕит билэҕит улахан университетскай кампус тутуллуохтаах. Бу Владимир Ильич Путин бигэргэтиллибит мастер-планынан итиннэ деловой центр баар буолуоҕа. Ол онно ити памятник кэлэр сылларга эмиэ баар буолуо диэн биһи эрэнэ саныыбыт. Дьокуускай куората оттон бэйэҕит билэҕит биир центральный куорат уулуссатын проспект имени Михаила Ефимовича Николаева диэн ааттаабыта. Онон онон үлэ элбэх бара турар. Уонна өттө кинигэлэр тахсаллар, дьон-сэргэ бэйэтэ эмиэ хайыыр. Уонна аҥаардас правительство эрэ буолбакка, Хаама үчүгэй диэн дьон-сэргэ эмиэ хайыыр. Бу хүрбэ бэһис күҥҥэ, бу ый хүрбэ бэһис күнүгэр Амма лицейин учууталлара уонна биһиги биир саамай төһөбүлүүр, таптыыр айар диэн компаниябыт үчүгэй баҕайы Михаил Ефимович туһунан «Человек тысячелетия» диэн плакат оҥорон таһаардылар. Дьэ бу буолла кини историята, республикабыт сайдыытын туһунан оҕолорго, уһуйаан оҕолоругар буоллун, оскуола оҕолоругар кэпсиир маннык плакат оҥорон таһаардылар. Ону айар маҕаһыыннарыгар атылаһан кэпсиэххэ сөп диэн, үчүгэй баат туттуохха сөп диэн эмиэ этиэххэ наада. Уонна оттон дьон-сэргэ хоһоон бөҕө суруйар, ону эмиэ ыытар. Биһиэхэ буоллаҕына бу аҥаардас биир сыл иһигэр Михаил Ефимович барыаҕын кэнниттэн 387 хоһоону араас дьонно суруйан ыыттылар. Онон эмиэ биһиги сборник оҥорон таһаарыахпыт диэн эрэннэрэбит. Ону үчүгэй баатык таһааран эмиэ библиотекаларга бу куйаар ситимигэр уруохпут. Онтон да атын элбэх үлэлэр бара тураллар. Уонна этиэххэ наада, бу Айсен Сергеевич ыыппыт Государственность күнүн иннинэ биһиги чулуу дьоннорбутун наҕараада түһэрбиттэрэ. Ол курдук Климент Иванов биһиги республикабыт бочуоттаах гражданина, Саха Республикатын бу биһиги Верховный Сэбиэппит 12 ыҥырыылаах легендарнай Верховный Сэбиэккэ председателинэн үлэлээбитэ Михаил Ефимович Кентен Конституция ылылларыгар кини подпиһа турар. Биһиги гербабыт, былаахпыт кини подпиһа турар. Верховный Сэбиэт, инник улахан легендарный Верховный Сэбиэти салайбыт киһиэхэ бастакы республика почетнай знага Михаил Ефимовичка аналлаах «Во славу и на пользу республики» диэн знагы киниэхэ туттардылар. Онон буоллаҕына үлэ бара турар диэтиэхпин наада, дьоммут-сэргэбит Михаил Ефимовичпытын куруук ахта аны сылдьыаххайын. Юрий Иванович Кубутиосы декаленже сырдаппыккар кепсээбиккер мактанабытын өссө төгүл тыбыс дүү суолталаах күммүтен аҕарделибит. Махтал. Онтон өссө даҕаны айар, айымньылаах үлэҥ таһаарыылаах, кыайыылаах кутулаах буоллун диэн алгыс ылбытын аныыбыт. Өссө даҕаны биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаан, дьоҥҥо-сэргэҕэ Михаил Фомич туһунан өссө кытаанах үлэни ытыахпыт диэн, ытыаххыт диэн эрэнэбит. Күндү көрөөччүлэр, салгыы саарын толорутар күннээх дуоҕа диэн ырыатын уонна үрдээх үчүгэй клибы көрүөххэ, саҥа чааска көрсүөхпүт. Айым сирин үрдүнэн Алгыс аман күнэн Кирибэт күнү дьүбүт Килбиэн кэми өйдүүбүн Күннэ халлан сорҕотун Мин илиибэр ылабын Сахамыра санаатын Түспэр уга тутабын Күнтэн эрэ тэһиннэх Күн улуһа буоларга Күннээх дуоҕа ыҥыра Күлүмүрдэн кэлбитэ Күннэ халлан сорҕотун Мин илиибэр ылабын Сахамыра санаатын Түспэр уга тутабын. Модун санааны үөскэтиэххэ Итэҕэл диэн бэйэҕэ итэҕэйии буолар. Мин кыайыаҕым диэн, мин күүстээхпин диэн, мин дьоҕурдаахпын диэн, мин хатабын диэн. Хара былыт халыйбат Қардақ самыр байбат Қалланына тұрсынақ Қарын кеме күпте. Этэн баран аҕырыах иннинэ, көрөн баран чыпчылайыах иннинэ, хайыы үйэҕэ биһиги биир часпыт устан ааһаах уста, ол да буоллар биһиэхэ өссө даҕаны билигин биир частаахпыт күндү көрөөччүлэрбит биһигинниин бииргэ буолун, өссө даҕаны биир час устата интэриэһинэй ыалдьыттар, интэриэһинэй сюжеттар баар буолуохтара диэн эрэннэрэбит. Аха, күндү көрөөччүбүт, ото бүгүн балаҕан ыйын 27 күнэ нэдиэлэбит күнэ бээтиниссэ буолар, онон ата бу үлэ үөрэх нэдиэлэтэ түмүктэнэр өссө биир күн, онон бу нэдиэлэҕэ тугу эмит сиппэтэх дии саныыр эбит буоллаххытына, бүгүн дьэ ол соруккутун ситэргитигэр өссө биир үтүө-мааны күн үүннэ. Оттон бүгүн Саха Республикатын судаарыстыбаннаһын күнэ, онон бу күнүнэн барыгытыгар өссө төгүл итии сиҥэҕэрдэбитин тиэрдэбит. Итиэннэ Арассыыйаҕа оҕо иитээччитин күнэ бэлиэтэнэр, онон бу эйгэҕэ үлэлиир биһиги бары иитээччилэрбитигэр эмиэ истиҥ, сылаас эҕэрдэбитин ыытабыт. Этэргэ диэри бары оҕо хаастан төрүттээх буоллахпыт дии. Сөп. Онтон биһиэхэ бу чааска туох күүтэрий диэн ыйытыылаах буоллаххытына, хамсаабат баай дуол дьаарбаҥкатын туһунан биһиэхэ кэпсээн-ипсээн барыахтар. Онон күндү көрөөччүлэр хайаатар даҕаны дьиэ атлаһаары, квартира атлаһаары сылдьар дьоҥҥо бу кэпсэтии туһалаах буолуоҕа. Ону тэҥэ биһиэхэ айар кинигэ кыһатын сонун таһаарыылара уонна Ньурба театра судаарыстыбаннас күнүгэр Һөҕүҥ диэн спектакль туруора сылдьар. Онон туһунан биһиэхэ эмиэ тустаах ыалдьыттарбыт кэлэннэр кэпсээн-ипсээн сырдатан барыахтара. Хачыгынан бу үтүө сарсыарда саҥа күн биэриини кытары бииргэ буолуҥ, тэҥҥэ уһуктуҥ, үөрүҥ, көтүҥ диэн ыҥырабыт. Оттон салгыы күммүт дьылбыт туруга хайдаҕый бу туһунан салгыы истиэҕин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн алта чааска киин улуустарга 3 градус сылаас, күнүһүн 6 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Илин эҥэргэ сарда алтаҕа 3, күнүһүн 15 градуска тиийэ сылыйыаҕа, соҕуруу улуустарга сарда алтаҕа 8, күнүһүн 3 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Бүлүү умнаһынан 2 градус тымныы, күнүһүн 8 градуска тиийэ сылыйыаҕа, Өлүөнэ алын тардыытынан 2, күнүһүн 5 буолуоҕа. Арҕаа улуустарга сыдалта чааска 1 градус тымныы, күнүһүн 6 градуска тиийэ сылыйыаҕа, Халыман дигир улуустарыгар 1 градус тымныы, күнүһүн 7 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Дьааҥыга 1 градус сылаас, күнүһүн 5 градуска тиийэ сылыйыаҕа, хотугулар улуустарга садалта чааска 1 градус сылаас, күнүһүн 2 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Онтон Туймаадаҕа дьоллоох Чусу куораппытыгар сырдалта чааска 4 градус сылаас, салгын баттаҕына 701 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хоҕуруулуу илиинтэн сөкүндэҕэ 2-5 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 9 8 градуска тиийэ сылыйыаҕа диэн күн дьылы кэтэн көрөр киин сайт иһитиннэрэр, эрэннэрэр. Дьэ, халлааммыт өссө даҕаны сылааһыттан барыбытын да үөрдэр дии. Сылаас күннэри баттаһа, таһырдьа сылдьыаҕын, хаамыаҕын диэн ыҥырабыт. Онто күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн туох ханнык хабааннаах сонуннар баар эбит диэн, баарлар эбит дуо диэн ыйытыылаах буоллаххытына, салгыы сонуннар. Үтүө сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Ил Дархан Айсен Николаев дойду Судаарыстыбаннай Сэбиэтин Президиумун мунньаҕар атыы-эргиэн сайдыытын боппуруоһун ырытыыга кытынна. Дойду президенэ кэлэр 2025 сылга саҥардыллыбыт дойдулар икки ардыларынааҕы кооперация уонна экспорт национальнай бырайыагы саҕалыыр эттэ. Бырайыак күүскэ үлэлииригэр Арассыыйа компаниялара атын ырыынак табаардарыгар сыананы үрдэтэн тахсан эргинэллэрин өйүөххэ наада диэн иһитиннэрдэ. Ил Дархан Айсен Николаев бу быһаарыылары кытта сөпсөһөрүн, маны таһынан этии Саха Республикатыгар атын регионнарга креативнай продукция сайдыытыгар тоҕоостооҕун бэлиэтээтэ. в России. Третий годы объем несырьевого не приближается к 40%. Процентов. На земле и через... Дьокуускайга урбаанньыттар форумнара саҕаланна. Пуорум кыттыылаахтарыгар бэйэ дьыаланы тэриниигэ тустаах сүбэ-ама биэриэхтэрэ, социальнай эргиэҥҥэ сессиялары ыытыахтара. Эргиэн хайысхатыгар опыттаах спикердэр үөрүйэхтэрин үллэстиэхтэрэ, бэйэ дьыалата сайдарыгар сөптөөх суолу ыйыахтара. Судаарыстыбаннай былаас бэрэстэбиитэллэрэ саҥа саҕалаан эрэр урбаанньыттар сыыһаны оҥорботторун туһугар тустаах сүбэлэри-амалары биэриэхтэрэ. Минньигэс бирээнньиктэр, бэчиэнньэлэр оҕуруот аһыттан салааттар, амтаннаах чэй, фруктаттан, уулаах отонтон кэмпиэттэр, өссө утуйар таҥас, мал-сал. Маны барытын Ситим единство диэн тэрилтэҕэ дьарыктанар эдэр дьон бэйэлэрэ оҥорбуттар. Кинилэр аахсыйаны өйөөн дьаарбаҥкаҕа көхтөөхтүк кытыннылар, билигин Ситим единство тэрилтэҕэ биэс киһи дьарыктанар. Итинтэн сорохторо доруобуйаларынан хааччахтаахтар. Онон дьаарбаҥкаттан киирбит үбүнэн сайыннарар методическай пособиелары уонна программалары ылыахтара. Биһиэхэ уһэтте оҕо центр занятости уонна акционерное золото Селигдара биһи тэрилтэбитин кытта сөбүлэҥинэн үлэҕэ киирэн хамнас ылаллар. Уонна бүгүн оҕолор оҥоһуктарын иккис төгүлүн атыыга таһаараллар. Бу иннинэ ВПРФ ыҥырыытынан Москва куоракка благотворительнай ярмаркаҕа кыттан кэлбиппит. Уонна биһиги тэрилтэбитигэр уопсайа биоһоноҕо, биоһон киһи социальнай өҥөннөн туһанар. Сунтаардааҕы үөрэх түмэлэ мэлдьи истиҥ көрсүһүүлэри, тэрээһиннэри тэрийэр үтүө үгэстээх. Элгээйиттэн төрүттээх, онно өр сылларга олус таһаарыылаахтык үлэлээбит новатор, экспериментатор учуутал Нина Васильевна Лидашен төрөөбүтэ тоҕуһун сылын бэлиэтээтилэр. Урукку кэмҥэ Элгээйи оскуолатыгар алын сүһүөх оскуола алта кылаастаах үлэлии турбута. Бу эксперимент олоххо киирэригэр Кини табыгастаах программаны оҥорон өҥөтө улахан. Ону тэҥэ ыытыллыбыт ноосфернай экологическай эксперимеҥҥэ биир төһүү учуутал быһыытынан кыттыбыта. Учуутал эн үрдүк ааккар сүгүрүйэн диэн өйдөбүнньүк көрсүһүүгэ кини үөрэнээччилэрэ, бииргэ үлэлээбит дьоно, доҕотторо ыалдьыттаатылар. Уһулуччулаах учуутал айымньылаах үлэтин туоһулуур олус баай быыстапка турда. Нина Васильевна бэйэтэ нуучча тылын учуутала өр сылларга Элгээйигэ нуучча тылын учууталынан үлэлээбитэ, үрдээх таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Кэнники сылларга буоллаҕына Элгээйигэ экспериментатор уонна новатор учуутал быһыытынан биллибитэ. Саха сирин педагогикатыгар бэйэтэ уолун ииһин хаалларбыт киһи буолар. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ Нина Васильевна ыччаттара бииргэ үөрэммит, бииргэ үлэлээбит коллегалара, аймах-билэ дьонноро кэлэн олороллор, онуттан кинини ахтан-санаан ааһар санаалаахпыт. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Бээрэ, быһыырга хайаан даҕаны үчүгэй буолуохтаах. Хайа Эчи кэрэтин, эчи наранын. Өйдөөтүм. Саха сирин бастыҥ көмүс оҥоһуктара Уру ювелирный компания. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон үүммүт саҥа күнү сулустар сүбэлэринэн сөпкө торумнаан диэн тураммыт салгыы сулустарбыт тугу сүбэлииллэрин болҕойоҕуҥ. Хой, эрдэ туруоруммут сыалгын ситиһэргэр көмө буолар сүрдээх үчүгэй түгэн тосхойуо. Күн икки саҥарыгар дьылыбай кэпсэтии таһаарыылаах буолууга, үлэ үгэнигэр сылдьаҥҥын ис туруккун кэтэнэн көр, доруобуйаҕын харыстаа. Оҕус, дьоҥҥо үтүө сыһыаныҥ эн көтөр кынатыҥ, сарсыардаттан тулалыыр дьоҥҥор үгүс үтүөнү, үтүмэн үөрүүнү бэлэхтээҥҥин дуоһуйуоҥ, итэҕэй өскөтүн эн олоххор уустук кэм кэлэр түгэнигэр эйигин өйүүр дьон аттыгар баар буолуохтара. Игирэлэр, үп-харчы сыһыаннаһыыларыгар ордук үчүгэй күн, саҥа дьыала тэринэр, урбаан эйгэтин баһылыыр соруктаах буоллаххына бүгүн эн күнүҥ. Арай уордан бэйэмсэх буолууттан төлөрүйэриҥ ордук. Араак, Үлэ күнэ таһаарыылаах буолуо, салалтаҥ эйигин үрдүк таһымнаах исписэлиис, барыны-бары сатыыр киһи быһыытынан сыаналыыр. Таһымҥын тута сырыттаххына, инникитин үгүһү ситиһэр кыахтааххын. Хахай. Дьону кытта алтыһыыга сэрэхтээх буолуу ирдэнэр, бэйэ кистэлэҥин күдээринэ арыйыы, кэпсээһин соччото суох түмүккэ тиэрдиэн сөп. Кыыс. Ханнык да түгэҥҥэ бэйэҕэр эрэллээх буол, өйдөспөт түгэн үөскээтэҕинэ саарбахтаабакка бэйэ санаатын этинэриҥ үчүгэй. Төбөҥ үрдүгэр дьону ытыннарыма, бэйэҥ чиэскин харыстаа. Ыйааһын. Күүскүн-уоххун туһата суохха барыыртан сылайбатыҥ дуо? Болҕомтоҕун биир дьыалаҕа уурдаххына эрдэ сэрэйэн да көрбөтөх ситиһиилэргэр кимэн киириэҕиҥ. Скорпион, эн этэр идиэйэлэриҥ сырдык инникилээхтэр, тулаҕар наадалаах дьону түмэн үлэлэстэххинэ санаабытыҥ барыта сатаныа, сүрүнэ сүрэҕэлдьээмэ. Охчут, күнү эрдэттэн былаанныыр ордук, тугу гыныахтааххын билбэт, барар-кэлэр сиргин быһаарыммат буоллаххына, ытыскын соттон хаалар куттал баар. Чубуку, бу күнтэн үгүһү кэтэһимэ, барыта эн эппитиҥ курдук буолбата чахчы, ону ылынар кэм кэллэ. Атын дьон этэр санаатын болҕомтолоохтук иһит, утарылаһыма. Күрүлгэн. Бүгүн доҕоттордуун көрсөргө бириэмэни дуоһуйа таарарга бэртээхэй күн. Үлэттэн сынньана таарыйа айылҕаҕа тахсан сылдьыҥ. Тыыны, быары кэҥэтэн кэпсэтиҥ, алтыһыҥ. Балыктар. Өрүү куһаҕаны саныы, ыраҥалыы сырыттаххына барыта сатаммат буолара чахчы. Санааҕын сайҕанан, үчүгэй эрэ санаан, бэйэҕэ итэҕэли күүһүрдэн сырыттахха дьоллоох түгэннэр үксүү туруохтара. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиэхэ WhatsApp илдьиттэрбит. Интернет ситимигэр биһиги дьиттэрбит кэлэ туралар. Ол курдук бүгүҥҥү идэлээх күммүтүнэн оскуола иннинэ үөрэхтээһин республикабыт чуолаан Мэҥэ Хаҥалас улууһун уһуйааннарын үлэһиттэрин, өссө чуолаан Майатааҕы Кэнчээри оҕус оҕону сайыннарар киин бары үлэлээн ааспыт бэтэрээн үлэһиттэрин, билигин үлэлии сылдьар кэллэктииби итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Чэгиэн туругу, үлэҕэ үрдүк ситиһиилэр кэлэ турдуннар, истигэн иитиллээччилэри уонна махталлаах төрөппүттэри дьиэ кэргэттэрэ этэҥҥэ буолууну диэбиттэр уонна Майаттан диэн үчүгэй баайтык суруйан ыыппыттар. Онтон тэттик онон киирэ буолахпыт. Ол курдук, алтынньы 5 күнүгэр буолуохтаах Мисс Россия 2024 күрэххэ Сахабыт сирин чиэһин Туйаарыма Куобут Айыына Пудова көмүскээри бэлэмнэнэ сылдьар. Сүрбэ үс саастаах Айыына Хотой бренд маастардара тикпит оһуордаах бичиктээх сахалыы таҥаһын дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрөр. Россия кэрэ куоларын күрэхтэригэр Сахабыт сирин чиэһин көмүскүөхтээх Айыына Пудоваҕа биһиги ситиһиини баҕарыаҕыҥ. Сылгы этэр буоллахха күндүгэр эшлэбит уус дьааҥы улууһун сарылыгыттан үрдээх үчүгэй видеоны биһиги тутан олоробут уонна эһиги күөх экраҥҥытыгар көрөҕүт. Манаттан булчут дьон көрөн хайатар даҕаны сымыһахтарын быһа ытырыналара булуктаахтар. Тоҕо этэргин манна кус, хаас, дьэ төрөөн, ууһаан, соҕуруу дойдуга көтөр, кыстыктарыгар көтөр видеоларын көрөҕүт. Сөҕүмэр көстүү дии. Сөҕүмэр көстүү. Оннуттан улуус олохтоохторо маны Уус Дьааҥыга Саха сирин сорох улуустарынааҕар хойут хаар түстэ дииллэр гынан баран, улуус олохтоохторо киэҥ нэлэмэн сирдэри маҥан хаар сабан эрэрин көрөннөр, кыһыммыт бэлиэр кэллэ дииллэр. Онтон күндүгүрээччилэрбит бу видеоны ким устан ыыппыта диир буоллаххытына, сайылык олохтооҕо Жанна Степанова устан биһиэхэ социальнай ситим нөҥүө үллэһиннэ. Аха, буоло киһи били таба көрбөт сэдэх көстүүнүн наһаа үчүгэйдик бу видеоҕа хатаабытын бары сэргии көрдүбүт. Оттон салгыы эҕэрдэ киирэр ол курдук 1990 сыллаахха иитээччи идэтин баһылаан олох киэҥ суолугар үктэммит дьүөгэлэрбин уонна Амма Сулхаччы Чычып-Чаап уһуйааҥҥа өр кэмҥэ иитээччинэн үлээбит, үлэлии сылдьар иитээччилэри эҕэрдэлиибин дииллэр. Бары дьоллоох, доруобай буолун. Эҕэрдэни кытта Екатерина Рязанская. Амма Сулхачыттан биһиэхэ бырда үчүгэйдик эҕэрдэтин баһасырда ыытар. Уонна Аянитов Николай Николаевич дьэр нэһилиэгин олохтооҕун 60 сааскын туолбуккунан истиҥ эҕэрдэ дииллэр. Уһун дьоллоох олоҕу, чэгиэн доруобуйаны, өрүү үлэ-хамнас уруулунньугун ыһыктыбакка сылдьаргар баҕарабыт. Бары үтүөнү кытта Уйбановтар диэн эмиэ эҕэрдэлииллэр. Сөбөтө күндүгүрәшлэбит бу чааска биһигини ханнык туох үлэлээх хамнастаах үлэһит ыалдьыттар күтэллэри дии буоллаххытына биһиэхэ угуйук кэннэ биһиэхэ хамсаабат баай дуол дьаарбаҥкатын туһунан Аркадий Назаров кэлэн кэпсиэҕэ дьоҥҥо эһэргэҕэ дьиэни квартираны хайдах атылыһыахха сөбүн сырдатыаҕа иһитиннэриэҕэ онон күндүгүрээччилэрбит чугас буолун болотуноккутун ручкаҕытын чугаһатыҥ. Саха сирин дьахталларын ахсыс спартакиадата үрдүк таһымнаахтык Дьокуускай куорат араас спортивнай балаһааккаларынан ыытылла турар. Кыттааччылар дуобакка, саахымакка, остуол тиэнниһигэр, бу чэпчэки атлетикаҕа, буулдьанан ытыыга күөн көрсөллөр, ГТО ГТО нуорматын туттараллар. Спартакиада үөрүүлээх арыллыытыгар Нюргиана Егорова бара сырытта, салгыы көрүөҕүн. Алаһа дьиэ далбар хотуттарын түмэ тардар спартакиада кыттыылаахтара тоҕус көрүҥҥэ илин-кэлин түсүһэллэр. Улахан спортивнай тэрээһин 10 сыл буолан баран сөргүтүлүннэ. Дьахталлар спартакиадалара маҥнай 1965 сыллаахха ыытыллан турар. Быйылгы түһүлгэҕэ хотуттан, соҕурууттан 600-чэ дьахтар кыттыынылар. Биһи дьахталларбыт баар буо хото семья тутаах үлэһиттэрэ кинилэр баар буолан потомство баар буолар онно эдэргэ да олохпут да тупсар. Онон кинилэргэ бу улахан бырааһынньык буолла. То бу республикаттан ыраас районнартан, улуустартан кэллилэр. Ити курдук Булунтан кэллилэр, Усьянаттан кэллилэр, Орто Халыматтан кэллилэр, Өймөкөөнтөн кэллилэр, Өлүнүөктэн кэллилэр, Муоматтан кэллилэр. Онно бу хантараанны улуустар уонна Хоруҥҥу улуустар бары кэлэн почти кыттаһыллар. Дьокуускайтан уонна республика араас муннугуттан эдэриттэн эмэнигэр тиийэ уопсайа 23 хамаанда мантан сүүрбэтэ толору састаабынан хомуллан кэллэ. Хайыһардьыппын уонна сүүрүкпүн. Бэйэм оттон урукку өттүгэр урукку өттүгэр бу дьахталлар спартакиадаларын хас эмэ төгүл кыайыылааҕыбын сүүрүүгэ. Вот уонна оттон оҕолору эт-хаан өттүнэн угуйабын. Дьахталлар доруобуйаларын көннөһүнүннэр диэн быраастарга, араас быраастарга көрдөрүү, көрдөрүнүү буола турар. Атын аха сороҕор хыртыбыт, били ханныкы успейдаан сылдьарбытынан диэн курдук билигин бу открытияҕа киирээри турабыт. Открытие кэнниттэн эмиэ салгыы көрдөрүнүөхпүт уонна оттон бэйэбит көрүҥнэрбитинэн күрэхтэһиибитигэр кытта барыахпыт. Отуттан таххабыт Бүлүүттэн. Бары тэҥҥэ кэлбиппит. Оттон бу үс күнү быһа уже волейболбут иэн буолла. Үс күнү быһа манна кыттабыт. Бэйэбит дьоммут аты балейдыбыт буоллаа Биһи буоллаана бу шашка командатын представителе буолар. А так то бэлэммит диэн син кыра баар буолуо. Мин 2006 сыллаах спартакиада участникабын. Бу наһаа үчүгэй бу билигин эмиэ санаан ыҥырбыттара наһаа үчүгэй биэхэ. Мин Дьокуускай куорат хамаатыттан кыттабын. Хабылыкка хаамыскаҕа. Бэйэм буолааны кандидат мастер спорта буолабын. Онно буоллаана бүгүҥҥү спартакиада күрэҕэр үөһэ Бүлүүттэн, Бүлүүттэн, Ньурбаттан күүстээх кыттааччылар баалларын билэбин. Күрэхтэһии тоҕус көрүҥүнэн барар. Успуорт дыбарыаһын улахан саалатыгар волейболга үс былаһаакканан оонньуу ыытыллар. Бүгүн сарсыардаттан күрэхтэһии салҕанар, бөлөхтөн тахсыбыттар финал аҥарыгар уонна финалга ордук тыҥааһыннаах киирсиилэри көрдөрүөхтэрэ. Кыттааччылар ортолоругар Арассыыйаҕа, аан дойдуга биллэр спортсменнары кытта көрүөххэ сөп. Ол курдук Намтан ааттаах-суоллаах мадьыны Сардана Кулешова ГТО нуорматын туттара кэллэ. Чысхаан кулууп хайыһардьыта Клара Винокурова спартакиадаҕа төрөөбүт дойдутун Абый улууһун үрдүк чиэһин көмүскүүр. Эдэрдии эрчимин ыһыктыбакка спартакиада хас да көрүҥэр кыттар баҕалаах. Нормативы олох билбэппин. Бэйэм төһө доруобуйам кыайарынан оҥоробун, инньэ диэбиттэрэ. Уонна туох сааһым мин алтын түүттүм. Баҕаһа алтын түс сааспын туолбутум. Теннискэ кыттыахпын сөп, плаванияҕа кыратык харбыыбын уонна сүүрүүгэ кыратык, типарды кыралаан. Өрөгөй киэҥэ ГТО нуорматын 17 хамаанда туттарар баҕатын биллэрбит. Үс араас сааһынан хайдыһан, биэс көрүҥҥэ холонон көрөллөр. Бүгүн была биэхоттон БМБ-стриттен и выше хаска отжимание от гимнастической скамьи диэҥҥэ биир хаастаах участникпыт алта уонна отжиманиялаата. Ити пока хаамай улахан кини возраһыгар хаамай улахан көрдүүрүн билдэ пока. Уопсай тугунан кинилэр олох тохтор еще физподготовкалар еще олох. Хылай ол хайдан хайдан иһэр. Тойтахан өлбөх көрүн кытталлар. Бу норматив ГТО буолбакка волейбол бар, сүүрүү бар, легкая атлетика ди. Оны көрдөх олох Ылаай тупсан иһэллэр. Тэрийээччилэр мантан антах дьахталлар спартакиадаларын түөрт сылга биирдэ ыытар былааннаахтар. Онтон бүгүн күрэхтэһии түмүгэ тахсан, кыайыылаахтар ааттара биллиэҕэ. Нюргана Егорова, Арсен Степанов, Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэрини көрөөт, онтон биһиэхэ интернет ситимҥэ илдьиттэрбит кэлэ тураллар ол курдук дорооболоруҥ, Өймөкөөн улууһун Үчүгэй нэһилиэгэр олорор подругабын, дьүөгэбин, аллар атаспын Ульянаны Бүгүҥҥү төрөөбүт күҥүнэн итии синиг эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт чэгиэн-чэбдик туругу, уостубат тапталы, дьолу-соргуну, сир үрдүгэр баар саамай кэрэни, үтүөнү диэбиттэр Чурапчыттан дьүөгэҥ Зинаида Алексеева. Ити курдук биһиэхэ истиҥ илдьиттэргитин ыыта олоруоххутун сөп. Онтон күн түгэшлэрбит биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттаах олоробут. Ол курдук хамсаабат баай-дуол дьаарбаҥката. Онон күн түгэшлэрбит эһиги өскөтүн дьиэ, квартира ылынаары сылдьар буоллаххытына, бу биһиги ыалдьыппытын кытта кэпсэтиибитин көтүтүмэҥ уонна блокнокутнушкаҕытын чугас ол курдук биһиэхэ хамсаабат баай дуол дьаарбаҥкатын тэрийээччитэ Алекс Аркадий Назаров ыалдьыттары түһэ Күндү көрөөччүлэр, ханатын этиэхпин баарыбын бу биһиги кэпсэтиибитигэр эһи кыттыһыаххытын сөп. Онон туох эмит ыйытыылаах буоллаххытына биһиги бу нүмербитигэр бэйэҕит интэриэһиргэр ыйытыктаргытын ыыта олорун. Тиийэн кэлэ даҕаны биһиги бу Аркадий Аркадьевичка дьэ хайаан да биэриэхпит. Аркадий Аркадьевич, онтон бу хамсаабат баай дуол дьаарбаҥката номнуо быйыл тохсус сылын ыытыллар дии. Эн биир сүрүн сүрүн тэрийээччи буолаҕын. Дьабаһаса сиһилии билиһиннэр эрэ. Бастан да түһэ саданан, Судурастына күнүнэн барыгытын ити истиҥ эҕэрдэ. Бастан туран ярмарканы кэпсиэннэ мин өссө тугу сериал сүрэхтээтибит. Бу неделяҕа запускайдаатыбыт. Ол сериал бу планы именно хамсаабат баай туһунан. Ону биһи кыратык ролик көрөн аһахпытын сөп. Эр көрүөххэйин. Сергеян. Акка ди соседтар Уолуха тистетис кыыс. Туппаттар. Кыркы маны ремонт оҥоруохха сөп буолла тугу баҕарар гына. Ньургун, би снимай да олорут, би дьиэ буотах дида. Вот би бэй дьиэлэх бүтэ бүтэ буоллар, да, оҥоруох хоһуйбата. Биһи баһарынаммыт билигин дьиэ көрдөөн эрэбит. Тылбытын туруорундубут. А, меха боллаҕына бу дьиэ көрдүүрбүтүгэр эдьиийим биир эксперт хүбэлээбит по недвижимости. Ханнык дьиэни ыларбытын бэйэбит билэбит буолла. Бүтэрэ эн эн ол маҕаһыыҥҥа тиийэҕин хакалаатталлын ыллын диэн буотах оннук курдук буотах да ынырык эрэйдээх дьиэ таларда. Мин аатым Ньургун диэн, бу кэргэним Ньургуяна. Мин Аркадий диэн. Аны билигин дьэ уонна дьиэ көрдүүбүт. Дии, чааһынай дьиэ. Сэргэх Бар кыһалҕаттан дии. Видеоны көрөн астыбыт уонна Аркадий Аркадьевичтан сериал туох хайдах сыла соруктаах уһулуннай? Ата сериалы основной сыалым диэн дьон биле билиҥҥи ырыынак туругун билэллэрин гына. Потому что ипотека бырыһыаннара хайдахтарын күн аайы уларыйыы бөҕө буола турар. Уонна билин дьиэ сыаналара хайдахтарын, ханна хайдах новостройкалар тутулла туралларын, төһөҕө атыланалларын, дьиэ туттарар буоллахтарына, бачча дьиэ холорох төһө сыаналаах буоларын, хайдах оҥотторуохтаһабы. Билин тех араас технология баар дьиэ тутутугар. Ол именно холоро биһи үс тутуу компаниятын ылламмыт онно устууппут. Именно араас технология, каркасная технология, счастливый дом, брус дьиэҕэ талбан уонна били каменный дьиэҕэ тимирлииттэн компаниялар именно били ити технологиянан хайдах тутуохха сөбүй уонна ону дьиэ тутарга төһө тахсарын суоттууллар. Бу сериалы туохха көрүөххүтүн сөп интернет ситимигэр. Бу Россия ситимнэригэр Рутубка, ВКонтакте, недвижимость в Якутии Назаров Аркадий диэтэххинэ тахсар. Булаллар. Бутын кыһалханы дьоҥҥо тиийимтиэ гына бу тэттик өттөн сериал курдук устан таһаарбыккыт наһаа кэрэхсэбиллээх эбит. Аты дьоҥҥо боростуойдук тиийимтиэ гына устаһатаабыппыт. Ити ситком диэн киностудия устуута, ити профессиональнай актердар оонньууллар, эдэр ыаллар, били дьиэ көрдүүллэр, муналлар, тэнэллэр, квартиралабыттуу, дьиэ туттабыттуу диэн. Итинник баар вопрос буолла дьэ. Онно бile хаччылара тиийбэт, иэнньэби курдук. Онон үчүгэй баһарыалы көрдөххүнэ, кылгас 15 мүнүүтэлээх. Информационный. Информационно развлекательный курдук аха. Оттон дьаарбаҥка хамсабат баай дуол дьаарбаҥката күн сарсын саҕаланар дии бөрөбүллэргэ. Дьонно тиийдэхпинэ тугу көрөбүн, истэбин, билсэбин диэн. Ити бу дьаарбаҥката тохсуһун ыытабын уже сылга иккитэ оҥоробут. Күһүн онно хаас. Итиннэ именно бile дьиэ тутуутун компаниялара кэлэллэр. То есть өскөтүн дьиэ туттарыаххытын баҕарар буоллаххытына, на самом деле бу ынырык үчүгэй мероприятие. Эн биир күҥҥэ, биир сиргэ элбэх строительнай компанияттан консультация ылыаххын сөп буолаа дьэ. Хайдах дьиэ туттаргын, төһө буоларын. Уонна бile строительнай компаниялар инник мероприятияларга выгодные условия биэрэ сатыыллар. Туох эрэ привлекательнай, именно бүгүн баттастахытына, индия курдук. Хасыма компания биир сиргэ биир балаһака түмүллэр буоллаҕа дии. Ол эбэтэр мин бириэмэбин харыстыыр эбиппин, ону тиийдэхпинэ дии. Отучча тэрилтэ буолар. Ону таһынан өссө новостройкалар бар буолар. Специальные акциялар, скидкалар, застройщиктар. Онно билигин ол онно туохтар бар буолар, земельный участоктар. Именно микрорайоннар комплексная застройка диэн хөп. Биһиэхэ куоракка үс эрэ микрорайон бар. Покровскай тракка Покровскай ворота, Сатал диэки Сайдам уонна Жатайга Катюша диэн маннык микрорайоннар именно застройщиктар бэйэлэрин участоктара онно били маннык дьиэлэри тутан атылылар. Себетон дьон ордук чааһынай дьиэни талар да битэр квартираны талаллар. Билигин тон сыаналары тэннээн да көрдөххүнэ квартира сыаната быдан үрдүк, онтон чааһынай дьиэни туттар быдан барыстаах курдук буолан тахсар дии. Вот это былырыҥҥаттан инник буолла, били квартиратан наһаа тахсан хаалан дьон үксүн дьиэ туттар буолла. Но билигин льготнай ипотекалар аччаатылар. Уонна билигин новостройка элбээтэ. Саҥа тутулла турар МКД дьиэлэр элбээтилэр. Предложение элбээтэ, спрос кыччаата. Билигин биһиэхэ холоро дальневосточная ипотека в основном атылана турар. Семейная ипотека холоро сорох бааннарга лимиттэр бүппүтэ. Билигин биир икки эрэ бааҥҥа бар. Ото туох кистэл буолбатах хыанабыт үрдээтэ дии билигин. Ону дьон дьиэ ылыыта хайдаҕай диэн намтаата дуу эбэтэр тахсан иһэр диэн хайдаҕай көрдөрүү. Вторичнайга, вот эти эргэ дьиэлэргэ да ипотека бырыһыана бу буквально бэһэ хүрбэк кэҥэр буолла. Ол иһин олох турар рынок квартира барбат, олох ыксыыр дьоннор атыылар, ол иһин кыратык сыана түстэ. Ото бу дьаарбаҥкаҕа тиийдэхтэринэ дьоннор дьэ барыстаах этиилэри кытта билсиэхтэрин сөп буоллаҕа дии. Оннук аха. Оннук өссө биирдэ дьону эһэргэни дьаарбаҥкаҕа ыҥырыахха. Ханна хаһан? Буолар. Ярмаркабыт хассын торговые ряды кружала буолар. Аммосова Старый городка, Хүрбэ ахсыска, Хүрбэ тохсуска, ол эбэтэр хассын өйүн. Уонтан алтаҕа дылы эһини кэтэһиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит Аркадий Аркадьевичка махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит хамсаабат баай дуол дьаарбаҥкатыгар бука баргытын күүтэбит. Хайдар даҕаны эһиэхэ туһалаах иһитиннэриини иһитиннэрдибит, Хайаан да көрдөрдүбүт диэн тиийэн сылдьаарын. эрэнэбит. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Үтүө сырданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Саха сиригэр сыллааҕы инфляция атырдьах ыйга 9,2 бырыһыан үрдээбит. Эрдэ бу көрдөрүү 8,9 бырыһыаҥҥа тэҥнэһэрэ. Тустаах уларыйыы оҥорон таһаарааччылар ороскуоттара үрдээбитинэн таҕыста, маны тэҥэ сыана ордук биир уонна икки хостоох дьиэ куортамыгар ыараабыт. Бу сыана үрдээһинэ дьиэ-уот коммунальнай өҥөлөр төлөбүрдэрэ ыараабытынан сибээстэнэр. Ол курдук сыл иһигэр Дьокуускайга биир хостоох квартира куортамын сыаната 72 бырыһыан улаатан, ортотунан ыйга 5 тыһыынча тэҥнэһэр. Арендалыыр буоллахха биир хостоох дьиэ сыаналара 30, 35, төрдөн төрдөн 5 тыһыынча тиийэр эбит. Онтон икки хостоохтор уже 5 тыһыынча таһаланаллар. 5, 6, даже 15 тыһыынчаҕа тиийэ сыаналар тураллар билигин. Вторичка дьиэ сыаната вообще түһэн турар, потому что по дальневосточной ипотеке дьон үксэлэр. Икки бырыһыаҥҥа буллаа дии, новостройка. Ол иһин ото как раз таки ол новостройканы кэтэһэ таарыйа дьон ханна эрэ олоруон наада. Ол иһин спрос элбэх. Снимайдыан дьон баҕарар дьон элбэх, онтон сдавайдыан баҕарар дьон аҕыйах диэбит курдук ол иһин сыана адьахан үрдээбит. Ааспыт сылтан республикатааҕы инбэлиит оҕолору чөлүгэр түһэрэр киин анал бырайыак үлэлэтэн саҕалаата. Ол чэрчитинэн Горнай улууһугар ураты дьиэ кэргэҥҥэ аһаҕас кыахтар диэн социальнай көмүскэл уонна өйөбүл боппуруостарыгар аналлаах форум буолла. Проекка анал специалистэр көһө сылдьар десант тэринэн улуустарынан доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору иитиигэ, сайыннарыыга опыттарын үллэстэллэр. Төрөппүттэр кыттыылаах төгүрүк остуол уонна маастар-класстар тэрилиннилэр, ону таһынан биирдиилээн консультациялар, сүбэлэр олохтоннулар. Квалификациялаах көмөнү дьиэттэн тахсыбакка эрэ ылар кыах баар буолла. Бастакытын диагностика диэн барыахтаах. Биһиэхэ холобура центрга кэлэр оҕолорго комплекснай диагностика диэн 5-6 специалист тэҥинэн олороннор көрөн кини реабилитацияны маршрута оҥоһуллар. Ол курдук бу манна ыалга эмиэ дьиэтигэр тиийэн олорон оҕону төрөппүттэрин кытта тэҥҥэ көрөн обсуждайдаан кини хайдах дальше поддержкалыахха, сайыннарыахха сөбүй диэн уонна бу билиҥҥи туруга хайдаҕый диэн ол онтон дальше были былаан оҥоһуллар буоллаҕа дии. Ити былаан быһыытынан дьэ бу төрөппүттэр дьиэлэригэр оҕолорун кытта дьарыктаналларыгар сүрдээх улахан күүс-көмө буолар. Бүгүн балаҕан ыйын хүрбэһэттис күнүгэр Саха Республикатын судаарыстыннаһын күнүн бэлиэтиибит. Бүлүү улууһугар бу бэлиэ күнү ыччат бэстибээлинэн саҕалаатылар. Ол курдук бөдөҥ политическай уонна общественный деятель Степан Аржаков төрөөбүтэ 125 сылыгар анаан улуус эдэр ыччата икки күн устата форумҥа кыттыаҕа. Барыта 15 хамаанда сүүстэн тахса кыттааччы бырайыактарын көмүскүөхтэрэ, дьалабыай оонньууга тургутууну ааһыахтара. Ону сэргэ оскуолаларынан кылаас чаастарын ыытыахтара. Онтон кыайыылаах хамаанда харчыннан наҕараадаланыаҕа итиэннэ биэс чаҕылхай ыччат талыллан сэтинньига дойду киинигэр Москва куоракка улуус делегациятыгар киирэн Аржаков үбүлүөйдээх тэрээһиннэригэр кыттыаҕа. Эдэр ыччат күлэн-үөрэн, бэйэ-бэйэлэрин кытта билсэн, кэпсэтэн, олус үчүгэйдик бириэмэни атаарыахтара. Бу фестивальбыт сүрүннүүр тэрээһинэ деловой оонньуу Бүлүү кэскилэ эдэр ыччакка диэн буолар. Хамаандаларбыт проект оҥоруохтара социально значимай эдэр ыччакка аналлаах проект оҥорон таһаарыахтара. Ону таһынан араас хабааннаах элбэх тэрээһиннэр буолаллар уонна Хассын Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дарханын уонна правительствотын салайааччытын Георгий Николаевич Михайловы кытта эдэ Бүлүү эдэр ыччата көрсүөхтэрэ, кэпсэтиэхтэрэ, санааларын үллэстиэхтэрэ. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн, көрсөххө диэри. Биһиэхэ тиистиҥ эмиэ эҕэрдэ көтөн түһэр ааҕан итиннэрэбин. Бүттүүн Россиятааҕы иитээччи баспытаатал күнүнэн Үөһээ Бүлүү улууһун Балаҕаннаах нэһилиэгин Колокольчик оҕо уһуйааныгар өр сылларга үлэлээбит, элбэх оҕо дьоҕурдарын арыйбыт Лена Николаевна Васильеваны бүгүҥҥү идэҥ күнүнэн итиитик-истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарыа этибит чэгиэн-чэбдик туругу, дьоллоох-соргулаах олоҕу, ииппит-үөрэппит оҕолоруҥ бэйэлэринэн ситиһиилэринэн үөрдэ кынаттыы турдуннар, махталбыт муҥура суох эҕэрдэни кытта үөрэппит, уһуйбут оҕолоруҥ. Ити курдук биһиэхэ истиҥ илдьиттэргитин биһиги нүмербитигэр ыытылар окутун сөп 89 314 279 22 62 нүмергэ. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ ыалдьыттарбыт тохтоло суох кэлэ тураллар. Ол курдук айар кинигэ кыһатын сонун таһаарыылара диэн темаҕа биһиэхэ кэпсии кэллэ. Айар кинигэ кыһатын угуйук салаатын менеджерэ Наталья Данилова. Үтүө сарданан дьэ. Наталья биһиэхэ хас кинигэ таҕыстаҕын аҕайы куруук биһиэхэ саҥа күҥҥэ ыалдьыттыыр. Онон үөрүйэх билигин булаҕына биһиги саҥа таһаарыларбыт туһунан тута кэпсээн кэбиэххэ. Үтүө хассардынан, онтон Саха Республикатын судаарыстыбаннаһын күнүнэн айар кыһаатыттан эҕэрдэлиибин. Биһиги маҕаһыыннарбытыгар бу улуу убайдарбыт, биллэр общественнай деятеллэр, чулуу Саха сирин чулуу дьонун туһунан кинигэ арааһа баар. Онтон бүгүн бу саҥа кинигэбин кытта билиһиннэриэхпин баҕарабын. Валериан Николаев Николаев «Нарком Платон Ойуунский» диэн кинигэтэ. Бу сабыс саҥатахха сылдьар, онтон бу көрөрбүт курдук «Малоизвестные страницы» диэн бу кини 1926 сылтан үлэлээбит наркомун үлэлээбит үлэтигэр били тугун кэпсиир Көрөбүн да, тутан хабан көрүөххэ. Маннык харысхал кинигэ таҕыста саха буойуттарыгар манна кылгас тэттик хоһооннор киирэллэр. Бу санааны көтөҕөр, тулууру, дьулууру биэрэр кинигэ буолар. Онтон эмиэ поэзияны таптааччыларга диэххэ, Зинаида Архипова «Көс кут» диэн кинигэтэ таҕыста. Бу кинигэ кэрэхсэбиллээҕэ диэн сахалыы хоһоону кытта аттытыгар тута нууччалыы тылбааһа бэриллэр. Сөп, ону көрдөххө тылбааһы Ольга Янсен оҥорбут. Көс кут диэн. Душа пилигрим диэн тылбаастанар эбит. Ити эппитим курдук икки тылынан бэриллэр, нууччалыы тылбааһа бэриллэр. Буола хабыс саҥа оҥоһуллан таҥыллан таҕыста. Аха, саҥа кинигэлэрбит буолар. Ити тылбааһын Ольга Янсен оҥорбут диэн көрдүм үгүһүн. Ону булла биһиэхэ эмиэ бу кини кинигэтэ бу соторутааҕыта «Белое дыхание» диэн хоһооннорун хомуурунньуга таххыбыта. Көҥүл манна хуруктаах үчүгэй баҕайытык көҥүл санаалаах дьоҥҥо аныыбын диэбитти. Онно эмиэ хоһоон хомуурунньуга Яна Байгажаева «Талабын эйигин» диэн хоһооннорун хомуурунньуга таҕыста. Онтон Яна Байгажаеваны истэн билэр буолуохтааххыт. Холобура, ырыа тылларын даҕаны суруйар. Хаамай өйдүүрбүнэн Ульяна Сургучева «Күннэй айылҕа оҕото» диэн ырыатыгар тылын суруйбута диэн оттон өссө даҕаны элбэх баар Яна буолуохтаах. Байгажаева наһаа талааннаах онуттан бу араас бу саха режиссердор устар киинэлэригэр продюсер быһыытынан эмиэ киэҥник биллэр киһи диэн билэбит. Онно томүрдээ шо хоһооннор эми хуруйарди. Онон бу Яна Байгажаева талабын эйин диэн бу айар хомуурунньуга дьэ бэчээттэнэн таҕыста күндү көрөөччүлэр. Айар кинигэ кыһатыгар. Антон прозаны сөбүлээн ааҕар дьоҥҥо биһи ааҕааччыларбыт бу ааҕар кинигэнэн наһаа кэтэһэллэр эбит хаһан таххарый диэн. Галина Иванова Айтыына Күнүү содула диэн кэпсээннэрин хомуурунньуга таҕыста. Бу манна уһэттэ кэпсээн киирэр эбит. Тэттиктэр, түргэн сюжеттаах диэххэ, онон ааҕарга эмиэ бу көрөрбүт курдук күнүү содула болоххо буолар араас түгэннэри кэпсиир, ойуулуур кэпсээннэр буолаллар. Оттон уһуну-киэни ааҕарын сөбүлүүр дьоҥҥо Илья Колосов «Өлбөт үөстэниэҕин» диэн арамаанын үһүс чааһа таҕыста. Эмиэ олус интэриэһинэй, онтон аахпыт дьоннор баар буолуохтааххыт, онтон күүтэр буолуохтааххыт, бу арамаан үһүс чааһын ылан ааҕыаххытын сөп. Онтон кыһыммыт номнуо кэлэрэ чугаһаата диэххэ, маҥнайгы хаар түспүтэ. Онтон оҕолорбутугар Ангелина Данилова «Хаарчаана сүрэҕэ» диэн аптаах остуоруйатын кинигэтэ таҕыста. Эмиэ олус интэриэһинэй, бу кырачаан оҕолорго биһиэхэ тохтоло суох кинигэлэр тахха таһаарыылар тахха тураллар. Онтон айар маҕаһыыннарыттан ылыаххытын сөп. Ону сэргэ биһи айар.ру диэн интернет-маҕаһыыннаахпыт. Ол онно буллаҕына бу кинигэлэр маҕаһыын сыанатынааҕар 10% чэпчэтиилээх атыыланаллар. Холобура, бу саҥа да кинигэлэр 10% номнуо киирэллэр. Онтон айар.ру сайтан хакаастыаххытын сөп. Ханна баҕара почтанан ыытабыт. Чуолаан бу холобура сорох улуустарга биһи маҕаһыыннарбыт суох, олор сайт нөҥүө хакаастыаххытын сөп. 10% чэпчэтиилээх. Антон хонуннарбар киирэбин. Биһиэхэ бүгүн бээтинсэҕэ балаҕан ыйын хүрбэһэттэ күнүгэр айар бары маҕаһыыннарыгар кубукта бырах уонна биристэ сүү диэн акция буолар. Тоҕо үчүгэйэй? Сүүттэриитэ суох оонньуу курдук буолар. Тоҕо диэтэххэ кубук алта өрүттээх дии. Нуччалар тахата игральные кости бааллар дии, ону холобура быраҕаҕын, уонна ол алта өрүтүгэр барытыгар бириис саһа сытар буолар. Дьэрэ? Ити бүгүн эрэ дуо эбэтэр? Бүгүн эрэ айар бары маҕаһыыннарыгар 1 тыһыынча суумата атыылаһаҕыт, онно ол кубук быраҕаҕыт. Онно холобура хайа эрэ өрүтүгэр Иван Гоголев-Кындыл Хара кыталык романа саһа сытар, сүйүөн ылыаххытын сөп. Мин тиийэр эбиппин. Баҕар сүйүөн ылыам диэттон. Хара кыталык ахсаана олох аҕыйах хаалла. Онно тиэтэйин диэхпин баҕарабын. Онто сорох маҕаһыыннарбытыгар чулаанчы улуустарга Николай Якутскай Адаҕа романа ылыаххытын сөп. Өссө холобура биир өрүтүгэр Наталья Михалева-Сайа «Барыта баар этэ» диэн сабыс-саҥа кинигэтин эмиэ сүүйэн ылыаххытын сөп. Ол кинигэҕэ били ырыа буолбут хоһоонноро уонна били композитордары, ырыаһыттары кытта алтыспытын туһунан ахтыылара киирэллэр. Ол кинигэҕэ атыыга эмиэ баар биллэн турар уонна QR-кодунан киирэн ырыа истиэххитин сөп, клип көрүөххүтүн сөп. Итинник курдук олус үчүгэй таһаарыылары сүүйэн ылыаххытын сөп. Бүгүн айар бары маҕаһыыннарыгар өскөтүн 1 тыһыынча сууматтан атыыластаххытына буолар. Өссө өссө ханнык акциялары биһиэхэ дьоҥҥо сэргэҕэ дьанаан бэлэмнии сылдьаҕытый уонна бэлэмнээтигитий? Диэххэ. Атын туох буола турар бүгүн бу воспитателлар күннэрин бэлиэтиибит онтон алтынньы бэһис күнүгэр учууталлар күннэрэ онно анаан бэлэм холбукалар таххыбыттара бэлэхтээх ылыаххытын сөп уонна онтукабытын ити саайпытыгар айар.ру саайка чэпчэтиилээх атыылана турар уонна сувенирдарга Биһиэми холобура кинигэрэ буолбахха сувенирдары таһаарабыт. Араас холобура пазллар буоллунна, эркин киэргэллэрэ, харысхаллар, куруускалар да кытары бааллар диэххэ, ол барыта билигин чэпчэтиилээх айар точка.ру саайка буола турар. Онно сахалыы остуол оонньуурдарын, оҕону сайыннарар оонньуулар эмиэ наһаа элбэхтэр эһиэхэҕэ дии? Аха, остуол оонньууларыгар эмиэ чэпчэтиилээх эппитим курдук. Оннуттан пока улахан акциябыт бүгүҥҥүбүтүнэн олоробут диэххэ, барыгытын маҕаһыыннарбытыгар күүтэбит. Оны эппитим курдук куруук чэпчэтиилээхпит саайпытыгар. Ото улууска олорооччулар сурутан ыланнар сакаастаатахтарына эһиги ыытаҕыт? Ыытабыт, аха, почтанан ыытабыт. Почтанан ыытаҕыт. Сайтка киирэн сакаас оҥоруохтарын сөп да? Аха, айар.ру сайтка киирэллэр. Сөп онуттан Наталья бэйэҥ кинигэ кыһатыгар үлэлиигин, бэйэҥ кинигэ айар тутар куттаах дьон кытары тэҥҥэ үлэлиигин, онтон бэйэҥ кинигэ суруйааһыҥҥа холомотоҕун дуо? Аты бэйэм үөрэхпинэн диэххэ литературное творчество диэҥҥэ үөрэммитим. Аһаатын устудьуоннуу сылдьаммын хоһоон тоһуруйан этим билигин наһаа буотах. Бэйэҥ кинигэлэргин маны кэпсии олорор буолла Сөп. Аха. Наталья Будьяһасы да кэлэн кэпсээбиккэр, сабыс-саҥа буруолу сылдьар кинигэлэри ырдаппыккар махтанабыт. Оннуттан таһаарыылаах, ситиһиилээх, айымньылаах күнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, онон айар кинигэ кыһатыгар тиийэҥҥит эһиги сүрэххит сөбүлүүр кинигэлэрин талаҥҥыт, бу билиигитин хаҥатын, дууһаҕытын байытын диэн ыҥырабыт. Оттон биһиэхэ эмиэ истиҥ тыллардаах эҕэрдэлэр көтөн киирэллэр ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Бүгүн Чурапчы улууһун Дириҥ бөһүөлэгин олохтоохторун өр кэмҥэ кэтэспит күүтүүлээх саҥа балыыһа аһыллар үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлиибит. Балыыһа коллективигар саҥа дьиэҕэ саҥа саҕахтары, күүстээх үлэни, доруобуйаны, санаабыккыт сатаннын, толкуйдаабыккыт тобулуннун, баҕарбыккыт баҕар барҕардын эҕэрдэни кытта нэһилиэк олохтоохторо онон Чурапчы улууһун Дириҥ бөһүөлэгин олохтоохторугар өссө төгүл итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит онтон биһигини угуйук кэннэ туох күүтэрий диэн ыйытыылаах буоллаххытына биһиэхэ Ньурба улууһун театра буолан сөҕүҥ, һөҕүҥ диэн Судаарыстыбаннас күнүгэр анаан спектакль туруора сылдьаллар. Аны биһиэхэ Ньурба театрын артыыстара кэлэннэр ыалдьыттыахтар. Онон күндү көрөөччүлэрбит биһигинниин бииргэ буолун. Онтон эһиэхэ үүммүт күҥҥүт эһиэхэ үтүөннэри түстээтин, кэрэннэр кэрээлээтин, туппуккут эрэ тубустун, толкуйдаабыккыт эрэ туоллун диэн сарсыардааҥҥы алгыс тылынан угуйка барабыт. Харах далыгар харах баайыыта буолбатах. Роман, интриги диэт Саха биллэр иллюзиониһа Алексей Гольдеров харах далыгар биэриигэ ыалдьыттыыр. Талааннаах артыыс тус олоҕун дьикти дьарыгын, олоххо санааларын туһунан туох да кистэлэҥэ суох сиһилии кэпсиэҕэ, сэһэргиэҕэ. Не, не важно, какой у тебя возраст. Бен хаскар буллаҕына. Бир айа туруоххун наада. Оччоҕуна качество надо. Атыннык бэйэ-бэйэҕин көрдөрүөххүн наада. Баҕардахпына амбициям диир, анньаһыччар. Балаҕан ыйын 29 күнүгэр өрөбүлгэ күнүс 12 чаас 15 мүнүүтэттэн Саха телевидениетын каналыгар көрүҥ. Күндү көрөөччүлэрбит Мирнэй куоратын Теремок оҕо уһуйааныгар саҥа үөрэх дьылыгар үгүс үлэ саҕаламмыт. Бу уһуйаан уратыта оҕону үс араас омук тылынан үөрэтэллэр, угуйаллар. Манна оҕолору уонна төрөппүттэри кытары ыкса үлэни киэҥ билиилээх иитээччилэр ыыталлар. Олортон биирдэстэрэ Лидия Тимофеева буолар. Кини билигин уһуйаан музыкальнай салайааччыта, киһилии биһиги биир идэлээхпит Анна Васильева устуут сюжетыгар көрүөҕүҥ, истиэҕиҥ, сэргиэҕиҥ. Алмаастаах кыраай Теремок оҕо уһуйааныгар оҕолору сахалыы саҥарарга иитэллэр. Ону ааһан иитиллээччилэр саха музыкальнай инструменнарыгар кытта оонньуурга үөрэнэллэр. Кырачаан дьон эргиччи сайдалларыгар кинилэри иитээччи Лилия Тимофеева дьарыктыыр. Кыра оҕону олох бэйэҥ үөрэтэн таһаарарыҥ, кыра оҕону кытта бэйэҥ сылдьан били били онньуу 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 үөрэтэр буоллаҕын дии. Ону оҕо били бэйэтигэр ылыннаҕына түргэн баайтык ылыннаҕына, ону атын, например, туохатай атын национальностаах оҕолор, например, культураны игин ылаллара маннык туохха халайааччыга наһаа үөрүүлээх курдук буолар. Уонна били продукт, результат таҕыстаҕына, ото наһаа астынабын онтон. Лилия хас биирдии оҕо сайдарыгар, талаанын арыйарыгар, кыаҕын туһанарыгар туох баар күүһүн-уоҕун, сыратын ууран туран үлэлиир. Бу да иһин кини оҕо уһуйаанын иитиллээччилэрин икки ардыгар ыытыллар күрэскэ кыайыылаах аатын сүкпүтэ. 2019 сыллаахха буоллар республиканскай конкурска абсолютный победитель буолбутум. Онно буоллар уонна Москваҕа баран кыттан кэлбитим всероссийскай конкурска. Оттон дипломант буолбуппут. Уонна ол кэнниттэн оттон 2019-тан бу усиленно оҕолоргуттан инструменынан дьарыктанабыт. Оттон оҕо арааһынай буолар, һэ? Ону буоллар бу мин үлэлиэхпиттэн манныгы биири өйдөөтүм. Салайааччы, например, родители кытта уопсай тыл булан иккиэн үлэлээтэхтэринэ, оҕо результата олох маннык улаханнык аһыллар диэххэ доо ол оннук родителлэртэн ынырык тутулуктаах родителлэр били маннык поддержкалыыр оҕолорум буоллахтарына да например үөрэнэн бардахпытына биһи наһаа онно манна били конкурстарынан игин сылдьабыт сөп онно наһаа үчүгэйдик били поддержкалыыр эмиэ төрөппүттэр бааллар оҕолорум бэйэлэрэ аҕала кэлэллэр игин диэбит курдук оннук наһаа үчүгэй оннук төрөппүттэрэ кытта үлэлиир хаамый үчүгэй туохтаах дии саныыбын. Лилия Тимофеева иитиллээччилэрэ номнуо сахалыы музыкальнай инструменнарынан ох курдук тутталлар. Өбүгэ тыыныгар умсугуйан туран уһуйуллаллар. Уһуйаан иитээччитэ билигин даҕаны былаана киэҥ, ол курдук араас программаларга киирсэн, бу дьарыгын өссө да кэҥэтэр былааннаах. Күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриини көрөбүт, онтон биһиэхэ студиябытыгар судаарыстыбаннас күнүгэр һөҕүҥ диэн испэктээк артыыстара кэлэн ыалдьыттылар артыыстары ыалдьыттылар ол курдук Александра Михайлова, Ньурба театрын артыыһа уонна Ефрем Татаринов, Евгений Григорьев Ньурба театрын артыыстара үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьоттон бары бу щепкини бүтэрбит оҕолор булаҕат дии. Оннуттан наһаа үчүгдүк тутуһаҥҥыт айымньылаах баҕайытык бу Ньурба театрыгар үлэлии сылдьаҕыт. Һөҕүҥ спектээк бу күннэргэ ханна туруоҕай уонна туох туһунан тугу кэпсиир спектаак буолар бу туһунан баһаалыста. Атын бу Һөҕүҥ диэн спектаак атын туох хахалы дорҕооннор туохтан тылтан уонна хуруктан үтэн эрэллэрин туһунан били маннык оннук улахан проблеманы таарыйар. Уонна туох ханна көстөрүй диир буоллахха бүгүн гукка көрдөрөбүт икки чааска Суфуга уонна Хассын үүнэр көлөн театрыгар көрдөрүөхтээх. Үүн Хассын чоҕана болар. Аха, Хассын киһи алтаҕа. Хассын киһи алтаттан. Аха. Анжелина Ильина диэн айыы кыһатын бүтэрбит бу быһылгы бүтэрбит быһылгы бүтэрбит онус класска сылдьан хоруйбут кыыс пьесата. Онус класска сылдьан. Аха. Онус класска сылдьан. Онтон һөҕүҥ испэктээк быдан оттон арыый күлүүлээх күлүү гынаһыннаахта буолу хайдах Ис хоһоону хайдаҕай холоон бардын даарыттарын. Бардын кэпсиибиттэ. Найбарыннаан быһа холоон. Чотон ҥы дорҕоон Доҕотторун муһа сатыыр. Диэн. Ол ата эһиги хас биирдиигит бу дорхооннору оонньуур. Сахалыы дорхооннору. Ринэйдиэ. Оттон туох диэн, билигин булаата Ньурба театра булаан бу маннык көһө сылдьан бу маннык гастроллугут да чоона улуустарынан. Билигин иккис бригадабыт Үөһээ Бүлүү улууһугар гастроллуу сылдьаллар. Театрбыт уус-уран салайааччыта Юрий Алексеевич Макаров туруорбут спектаклинэн Ийэ үрэҕэ уонна Маргарита Васильева Хотууна сказка туруорбута кырачаан көрөөччүлэргэ Тили Мили Трям диэн Сергей Козлов сказката. Ол онон гастроллуу сылдьаллар. Сөп оннуттан эһиги бу Ньурба олохтоохторуттан иһиттэххэ Пахомов биһиги улуу тренербит эмиэ туһунан спектакль туруорбуккут. Ол ону улаҕана Дьокуускай куорат олохтоохторугар хаһан көрдөрүөххүтүй диэн. Кыһыары буолара буолуо. Бу сезоҥҥа ахсынньы ыйга буолара буолуо. Аха. Ити бу Пахомов спектаклынан биһиги туохпутун арыйдыбыт. Биһэн тохсус сезоммутун арыйдыбыт. Э, бу быйылгы сезону. Түөрт күнүгэр. Аха. Онтон телемилитариям диэннэн тугу 13-кэ оҕол кыракый көрөөччүлэргэ сезоммутун арыйбыппыт диэххэ. Аха. Онтон бу һөҕүҥ испиттээхэ киирэр буоллаха туруорааччы режиссер кимий, халайааччыгыт кимий, уус-уран халайааччыгыт? Уус-уран халайааччыбыт оттон Юрий Алексеевич Макаров. Оттон бу һөҕүҥ испиктээги туруорбут режиссербут ким? Алгыс Макаров, Сиэн Мөрөс. Ньурба театрын сүрүн режиссера. Сүрүн режиссера. Онтон бу испиктээккэ эбэтэр бу айар дьылга хаҥа сүрэхтэнэ сэрэхтэммит артыстар, хаҥа кэлбит артыстар иннинэ Бу тардиахха. Ньурбаҕа үлэҕит хамнас хайдаҕа дии театр саҥа сезонун туоххуннааххыт кэпсээн. Элбэх буолла дьэ. Атын артыыстар быйыл эбиллибэтибит. Былырыын эбиллибиппит, онон кырдьабыт диэхэ. Уонна туох театрбыт иһигэр туох арылынна? Ити Арктик диэн оҕолорго студия. Аха, ону ким халайааччы ким Маргарита Васильевна Хотуна. Аха. Уонна ол туохха били артыыстар аа-дьуо маннык былаан быһыытынан туохтар ити цен движение, артикуляция сыанаҕа хаҥарарга, туттарга-хаптарга үөрэтэбит. Уопсайынан маннык артыыс буоларга. База оҥорор курдук. Эрдэттэн. Фундамент. Фундамент оҥоробут. Онтон сахабыт тыла сүппэтигэр, сахабыт грамматикатыттан даҕаны бу кэпсэтии тугугарга анаан хоруллубут пьеса диэтилэр диэбиттэрэ. Онтон ону улаҕана хайдах дьон эһэргэҕэ тирэйдэҕитий? Күлүү гынан дуу эбэтэр үөрэтэрдии дуу хайдах да холобур билиҥҥи дьэ WhatsApp ити туохпутугар хуруйабыт дите. Социальнай ситимитигэр хуруйабыт дии. Социальнай ситимитигэр хуруйсарбытыгар. Үөрүүнү диэни уорууну, үөрүүлээх күнү, уоруулаах күнү дииллэр. Ол онно ми таарыйабыт дии. Уоруу гинден WhatsApp-ка сыһа хоруйаллар, хахылыы дорҕооннору туһамматтар, биэс сыыппараны холбуйаллар, холобургыны. Онно курдук ол проблемата арыйабыт. Уонна ити туох ҥы дорҕоон холобура хүппүтэ ыраатан эрэрди аҕатыттан. Сана сана дьылынан. Сана дьылынан. Кэлин барын. Саҥаҕа эмиэ ол. Кэлин барын дииллэр. Дьигинэн ҥы бука буолуохтаах буолла. Кэлин барыҥ. Туруҥ. Дьигинэн аны үчүгэй дьиҥэр. Ону өтөн эрэнэн туох диэн спектакльга тиллэр статистика быһыытынан хас бырыһан диэн этэ туттуллар? 10 бырыһан. Эрэ туттуллар диэн. Ҥы дорҕоон. Сөп онтон Александра бэйэҥ ханнык букваны оонньуугун диэххэ? Мин Ҕ. Ҕ. Дорҕооно диэн. Мин Ö. Х. Эрэ очоҕуна Ö, Ҕ, Ҥ Х. Ü. Ҥ бар, оны Ү бар. Ҥ. Оны та кинилэр эмиэ хайдара маннык майгылаахтар, сигилээхтэр курдук көтөрүгүт буолда. Холобура Ү дорҕоон куруутун үөрэ көтө сылдьар. Ҥ дорҕоон онтон олох били маннык тугунан Ханааҕа ылларан баран дьар. Ханааҕа ылларбыт олох дорҕоон туһунан бу биһиүтэн эрэбит диэнтэн кинин ыртык ылдьар игин диэбит. Убайбыт диэбит. Ҕ хайдаҕай? Ҕ сытыы кыыс. Сытыы кыыс. Бонжур диэхидьэр. Оттон эһиги спектакльдер чоҕуна бу оскуола оҕолоро ин кэлэн дьахтарым хэбэбит дии. Бу куоракка кэлиэхпититтэн бастаан бу Саха гимназиятыгар анньаабыппыт, онтон Айыы кыһатыгар уонна бэҕэһээ Арктическай школаҕа анньаабыппыт. Испиктээк туга диэххэ, арый социальнай бу сыала-соруга дьоҥҥо-сэргэҕэ хайдах эрэ отой ортотунан, оруо маһы ортотунан диэбит курдук хайдах эрэ киирбит. эбиккитти хытыы хоҕустук ғы дорҕоон курдук иккитте Ата дьигинэн тоох ити оскуолар оҕо бу улаатан эрэр көлүөнэ эрэ буолбакка дьигинэн улахан дьоннорго эмиэ сыһыннаах. Им биир бары ити холобура хаастаах дьоннор уу уонна аҕыс сыыппараны холбууллар дьэ. Оо да буолбатар. Осан барыбытыгар баар олоххо көстөр тыын кыһалҕа дии. Билигин бу төрүт дорхооннорбут сүппэтин тугар оттон бүттүүн бу барыбыт ыччаттар маннык ыччаттар саҕаланар буллаҕа дии. Бэйэбититтэн саҕаланар. Сөп онтон өссө биирдэ испэктээкпитигэр ыҥыран кэбиһиэххэ. Бэрт кылгастык. Күндү ханна ханна көрөбүт. Күндү хахабыт сирин олохтоохторо диэххэ. Бу һөҕүҥ спектакль кэлиҥ сылдьыҥ, ыалдьыттаан уонна бу бүгүн бу хаха хахабыт сирин күнүнэн хахабыт сирин судаарыстыбаннаһын күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит театр. Сөп. Хахабыт тыла сүппэтин, өссө даҕаны үгүс үйэлэр тухары саха тыла баар буоллун. Оннук. Кини көрөөччүлэр манан бүгүҥҥү таһаарыыбытын түмүктүүбүт. Бүгүн биһигини бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Уонна салгыы Сардана Коемова, Вероника Степанова, Сахам сирэ. Модун Россиябыт биир сүрүн киэҥ сирдээх дойдута атырар тыйыс тымныытынан ытыктыыр үгүс норуотунан Сахам сирэ саргылаах олохпут сайдар.